Di Aceh, Walid, Abu, Abi dan sebagainya. Itu amalannya amalan dunia. Walaupun itu amalan akhir. Orang berangkat ke tanah suci, pigi ke haji dia. Ha, itu amalan akhirat apa amalan dunia? Amalan akhirat. Tapi sebaliknya bisa menjadi amalan dunia. Limong goe ka geujak u haji. Tapi begitu ada undangan orang, rupanya dikirimlah undangan ke rumah dia. Waktu dikirim undangan, lupa orang yang nulis tu, lupa tulis H. Lupa dia tulis H, haji, ya kan? Ha, misalnya namanya Zakaria, lupa tulis H. Rupanya dia nggak pigi tempat undangan orang. Gara-gara nyan hana geujak. Gara-gara nyan. Ditanya orang, "Teungku Haji nggak pigi undangan?" "Nggak kena." "Udah saya kasih undangan kemarin sama hajah di rumah." Dia bilang, "Lima kali saya pigi haji, kenapa nggak dia tulis H satu?" Rupanya dia penting kali H itu. Dia pikir dia haji. Begitu kita periksa, rupanya dia hantu. Gara-gara H. Jadi itu amalan akhirat, amalan akhirat dia sudah menjadi dia. Meunyoe meunan ci neukalon tanyoe ngon aneuk han tajeuet lôb lam apui. Tapi neukalon teuk na ureuëng nyang peuseulamat aneuk geutanyoe bak apui nyang leubeh brat. Toh apui nyang leubeh brat? Apui nuraka. Soe tukang peuseulamat? Gurée, abi, abu. Gurée-gurée geutanyoe bak dayah geupeuseulamat aneuk geutanyoe bak apui nuraka. Ci neukalon cuntoh. Hai. Watée neujak jok keunoe aneuk bak abi, pat lôn kalon na bilék-bilék. Nyang deuh lôn kalon kadang pat laén na lom. Watée neujok aneuk bak abi, rupanya Teungku mugreb ijak aneuk neuh. Mugreb geuyue seumayang u meuseujid. Peuék lam meuseujid yue seumayang. Abéh seumayang geupeurunoe Yasin. Abéh ibeuet Yasin beudôh ék ateueh balée. Watée ék ateueh balée geupeurunoe cara seumayang. Abéh ka jula itreun jak éh. Abi poh 1 malam barô geuéh, abéh iéh aneuk neuh. Watée ka suboh geubeudôh jak peugoe. Tathok-thok pintoe rata kama tapeugoe tayue jak jih bak kulah. Hana ijak jih bak kulah, tacok kulah taba bak jih. Taangkot ié taseumanoe, taplé ié u ateueh keupeue ngat ibeudôh ngat ijak seumayang. Nyan neukalon. Nyan ban seutia ngat seulamat jih bak apui nuraka. Nyan neukalon tajaga jih. Maka ci neukalon geukheun lé ureuëng awai nyang na di Cubo Kayèe Jatoe. Nyoe kheun ureuëng awai. Bék lé nan deungoe, lagée sidroe teuh peugah haba. Kheun ureuëng awai, gaséh ma óh dapu, gaséh du óh rambat, gaséh ngon éh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Ha, nyan ho aneuk dara ka, lôn ulang sigoe teuk. Gaséh ma óh dapu, gaséh du óh rambat, gaséh ngon éh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Nyan tuléh peugah keu status. Imiyup tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Nyan peugah status. Bék teuh taeu status bak HP, nggak bisa tidur. Ék meutali habéh. Pening kali malam ini. Atau nyoe ujeuen tuléh, lagi hujan. Peue status bangai. Ci tuléh nyan. Gaséh ma óh dapu, ci takalon nyoe gaséh ma óh dapu, ci kalon ma geutanyoe nyoe dapu sayang geutanyoe. Maka ma geutanyoe teuh geutanyoe geutanyong bak tanyoe, "Aneuk, ka lheueh kapajoh bu?" "Ka lheueh kapajoh bu?" "Gohlom, mak." "Kapajoh bu lé bék." "Han ék kubu, mak hai, kucroh eungkôt masén jeuet. Han ék ku, mak hai, kucroh boh manok jeuet. Han ék ku, mak hai, kupeugah Indomie jeuet." Ima geutanyoe geu-useuha geutanyoe beutapajoh bu, nyan aneuk ma tanyoe. Nyan aneuk miet geujak jok bak dayah, teujak saweue bak dayah, lagée nyan cit. Teutrok jih meureumpok ngon jih geuteugom ju geucôb ju. Geukheun bak aneuk, "Ikot pijot, ka eu lé hana pajoh-pajoh bu." Kapajoh bu na kadeungoe, bu geupeuingat. Bak dayah aneuk bu geupajoh. Adak meudeh geupeuingat bak aneuk, nyoe bak dayah aneuk na ka seumayang tahajud, na ka hafai surat Waqiah, na tom ka kheun-kheun surat Kahfi. Kameudoa keu lôn aneuk beuseuhat ku. Ka eu aneuk meutuwah, kameudoa keu ayah keuh. Ayah kah aneuk meutuwah, jeuet meutaingat, pih hana thôi luwa kolor geulangkrueng. Bak geujak kuet batée, geubri bu kah, aneuk geukirém péng keu kah. Ikah mangat keudeh ateueh hana péng tinggai ka WA sagai. Ayah keuh cukôp jra aneuk. Abéh rata dakwah geujak meukat kacang malam. Kameudoa aneuk, dak boleh keu nyan geupeuingat. Rupanya kan asai meurumpok aneuk, na kadeungoe bèk ka eu lé kok peujeuet ka. Hana jipajoh-pajoh bu. Bèk beu that kapajoh bu. Ha, aneuk geupeujeuet susah, irat nyan tumbô di rumoh leubeh susah lom teungoh geupeujeuet droe. Aneuk, maka gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat. Ayah geutanyoe nyan éh teurah sayang geutanyoe. Ban taneuk beurangkat geutanyoe, na kaboh minyeuk Honda, na péng keuh, péng sikula ka lheueh kabayeue, nyan geutanyoe lé ayah. Leupah tanyoe tacok Honda beurangkat, abéh urosan ayah. Nyan kalon gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat. Gaséh ngon éh kubu. Beungon that jeuet. Até maté geutanyoe ijak aju ipok aju keureunda geutanyoe, igulam aju keureunda geutanyoe. Nyang pulom lawét nyoe 11 jaroe bak keureunda, 11 jaroe bak HP. Nyang HP hana lheueh-lheueh peugah siaran langsung lom, telah berpulang ke rahmatullah. Yang paling kita cintai sekarang ini. Mudah-mudahan Allah tempatkan beliau. Nyang sira ijak, teuma tuléh nyan. Mudah-mudahan Allah tempatkan beliau, Allah terima di sisi-Nya. Boh meunyoe hana geuteurimong lé Allah, hôi neujak man. Iba bak kubu, trok bak tanyoe bak kubu, ipeutreun ju. Plak, ipeuduek tanyoe. Igrob ju jih u dalam kubu. Bak igrob jih lam kubu, kon tantang kon jih taneuk tanom. Rupanya kon ipreh tanyoe sagai. Pluk ipeutreun tanyoe, bruh iteungoh jih. Nyan neukalon 'oh nan seutia. Nyang meunyoe jipeugah haba manyét, meusi manyét jipeugah haba, meunan tapeutreun manyét. Plak, siap, watée taneuk beudah ikheun lé manyét, ipeugah haba manyét sikrek. Hana éh inoe simalam. Nyang meunyoe roh ikheun manyét lagée nyan, hana éh inoe simalam puta teusot. Nyak lé ku neujak lé. Nyan neukalon, meunyoe meunan gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon éh kubu. Tapi gaséh teungku ci kalon. Gaséh teungku. Abéh iwoe ureuëng mandum ka abéh iwoe, meutinggai teuk sidroe teuk. Ha, peulom lagée nyoe suasana ujeuen, lampu maté, angén ipot, leupie meusab-sab lam kubu. Ngon lam kubu peunoh ié bunoe kan ka lheueh-lheueh lé awaknyan ka teubi ié lom. Sidroe teuh lam kubu. Nyan meutrok teuh malaikat. Watée trok malaikat, geukheun lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Watée geutanyong soe Tuhan, nyan puta peureulée jawaban. Jawaban yang dibutuhkan, "Allahu Rabbi." Allah Tuhan lôn. Ma ék jeuet tajaweueb Allah Tuhan lôn? Meunyoe hana bak tanyoe wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, trok bak mutakallimon. Meunyoe hana nyan sajan teuh, ék jeuet tajaweueb? Meunyoe meunan barô jeuet tajaweueb watée jeuet wujud qidam nyan sampoe mutakallimon. Nyan soe tukang peurunoe? Abi. Soe tukang peurunoe? Gurée. Nyan keuh neukalon jasa teungku troh akhirat. Geutanyong, "Wa ma imamuka?" Soe imum keuh? Tajaweueb, "Al-Qur'anu imami," Qur'an imum lôn. Geutanyong lé malaikat, "Beutôi Qur'an imum keuh?" "Beutôi." "Aci baca sigoe." Geuyue baca lé malaikat. Itanyoe kadang-kadang alif lam mim meutuléh, tabaca alama, alama baca. Padahai alif lam mim. Man meunyoe duduk nan jeuet teuh, ék seulamat teuh ngon malaikat. Meunan-meunan nyan keuh jasa gurée neukalon, nyang keujeuet ipeugah lé awaknyan, guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Hana saboh jasa gurée nyan. Geupeurunoe aneuk droeneuh, Geupeurunoe aneuk geutanyoe Teungku geupeurunoe Quran. Watée geupeurunoe Quran aneuk geutanyoe Teungku sampai jeuet keu juara. Ibeudôh jiikot teuk musabakah barosa di Pidie Jaya. Rupanya bak ikot musabakah meureumpok juara aneuk geutanyoe. Ibi hadiah lé peumeurintah TV, kulkas, HP, laptop, ijok péng meusi-30 juta. Nyan hadiah nyan keu soe ipuwoe? Keu soe ipuwoe mi? Keu mai. Nyang peurunoe na roh mai lam kawan? Hana. Ijok keu yah ipéng nyan, na roh yah bak peurunoe? Hana. Nyang peurunoe soe? Gurée. Adak meudeh hadiah nyan kon keu gurée ipuwoe. Tapi hana. I gurée paleng-paleng geupreh sagai meunyoe na ikheun, seupo aneuk murit nyan. Aneuk murit abi di dayah pulen, nyang keu nyan sagai nyang na meurumpok. Droeneuh abi nyang keu nyan sagai meurumpok. Nyan meunyoe na ikheun nyan. Meunyoe hana cit ka abéh urosan. Seupo aneuk barosa meunang, aneuk Bang Mae. Seupo aneuk, aneuk Kak Bunsu, nyang keu gobnyan. Bak peubeuet, hana roh gobnyan. Nya, meunyoe meunan nyoe keu gurée, rayeuk that jasa gurée. Nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, watée meureumpok piala, jareueng ureuëng bi keu kiper. Tuwoe ureuëng keu kiper. Maka hadirin yang berbahagia, jadi dakwah malam nyoe geutanyoe kerja sama walau tidak sama kerja. Ka, nyoe dakwah malam nyoe dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Keupeue tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Nyan. Keupeue tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe? Ngat mupeue bék sampai lheueh tapeurayeuk hana mupeue peue pakon tapeurayeuk. Allah Taala geupeugét uroe lam donya nyoe ci neukalon. Na uroe nyang paleng gét geupeugét lé Allah. Uroe-uroe nyang paleng gét nyoe lôn atô lé uroe-uroe nyang paleng gét eunteuk tapeugah lahé Nabi. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe keu geutanyoe umat Nabi adalah uroe lahé Nabi. Nyan nyang paleng gét. Keu soe? Keu geutanyoe. Pakon? Allah neukheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Maka uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Gara-gara lahé Nabi ka geupeugét geutanyoe, geupeugét donya nyoe. Nyan untuk geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Tapi untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Nyan nyang gura lom. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Pakon keu Nabi uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj? Karena watée Isra dan Mi'raj, Nabi geutanyoe geukalon Allah ngon mata ulée. Jadi kalon Allah ngon mata ulée, galom peureunah na manusia lam donya nyoe nyang kalon Allah ngon mata ulée keucuali Nabi Muhammad. Dan posisi Nabi watée nyan dalam keuadaan udeb. Nabi tanyoe lam udeb geuh, udeb mantong galom meuninggai, ka geukalon Allah ngon mata ulée. Jadi kalon Allah nyoe nikmat luar biasa. Nyan adak ureuëng lam syeuruga singoh, geutanyoe lam syeuruga singoh, nyan permintaan terakhir. Jadi ureuëng lam syeuruga singoh, ci neueu lé taceurita keu syeuruga beu. Ureuëng lam syeuruga nyan, dalam syeuruga nyan na fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Na boh kayée nyang geupeugét lé Allah Taala la maqtu'ah, hana puntông-puntông. Artinya boh kayée syeuruga lheueh tapot, cap tapot, nyan bak tangke nyan meugantoe laén, cup iteubiet laén. Cap lé tapot, cup iteubiet, cap, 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 cup, cup, cup. La maqtu'ah, wala mamnu'ah, dan hana geutam lé Allah pajoh laju peue nyang hawa. Nyan singoh keu geutanyoe. Pakon geupeugét meunan? Karena boh kayée syeuruga nyan pernah geutham keu sidroe ureuëng lé Allah. Keu soe geutham? Keu Nabi Adam. Jadi pernah bak Nabi Adam neukheun lé Allah, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bék kapeutoe droe keu Adam bak kayée nyoe. "Wala taqraba hadhihi syajarah." Nyoe keunoe bak kayée nyoe bék kapeutoe droe keuh. Meunyoe kapajoh, "fatakuna minadh dhalimin," gata Adam teumasok zalim. Maka Nabi Adam geupajoh. Watée geupajoh Nabi Adam, geucok Nabi Adam dari dalam syeuruga geupeuteubiet u luwa lé Allah. Tapi untuk geutanyoe teuma ukeue, óh watée ka kiamat, ka seuleusai mandum, geupeulop lam syeuruga, nyan hana lé larangan, pajoh laju peue nyang hawa, jieb laju peue nyang hawa, dumpeue lam syeuruga ka siab, rupanya geujak malaikat. Watée geujak malaikat, geukheun lé malaikat, "Hai masyarakat nyang na lam syeuruga." Geutanyong lé malaikat, "Na puas ka peue nyang ka geubi lé Allah?" Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Wahai malaikat, kamoe ka puas, tapi na nyang kureueng puas." Nyan bak geuseuôt, "Kamoe na nyang kureueng puas." Lam syeuruga hanjeuet na bahasa kureueng. Hanjeuet lam syeuruga na bahasa kureueng. Pakon? Karena hideh mandum beuseumpurna. Di akhirat nyan teumpat sempurna, i donya hana nyang... Hai mi, i donya na nyang sempurna? Na. Pakon tan? Nyang keuba rukok sagai. Rukok sempurna. Lam donya nyoe hana sempurna, mandum kureueng. Aci neukalon udeb tanyoe lam donya kan kureueng mandum. Di ureuëng inong geukalon ureuëng agam. Ban geukalon ureuëng agam geukheun lé ureuëng inong, "Cukôp ganteng bang nyan. Ureuëng raya panyang, misée ubé raya, bulée keuneng teubai, idong mancong, lagée awak India ureuëng, tapi na kureueng bacut." Na, ka na kureueng neukalon. Itanyong lé ureuëng peue ta kureueng, teuh geusilak tupi, sikhan hana ôk. Ka kureueng, ôk ka paih rak ôk, ka hana paih rak gaki, capiak bacut. Nyan meunan na kureueng. Itanyoe agam, ta-eu ureuëng inong lagée haba nyan. Takheun lé geutanyoe, "Masya Allah, luar biasa sinong nyan. Kulét cukôp putéh. Aneuk jaroe tincu-tincu keudeh, boh idong mancong, aneuk mata sayu, man babah lagée plôk susu." Watée ikhém trok punyueng babah, keu ka hana paih babah. Watée paih babah, ka hana paih idong lagée boh jambée meulaboh. Watée paih idong, aneuk mata sineuk-neuk ubé sentée dua batré. Pokok jih ka hana paih. Watée paih muka, ka hana paih badan. Igob laén langsing, jih langsung peuet sagoe timang. Ha, jih neukalon. Maka i donya nyoe hana nyang sempurna. Tapeugöt rumoh saboh. Watée tapeugöt rumoh, watée ka lheueh rumoh nyan, ipeugah lé ureuëng nyang eu, "Oh, ma rumoh nyang kôh lagak, man pintoe salah. Roh buka siblah, adak buka dua lagée po brek kôh lagak." Beudôh ureuëng po rumoh, ubah pintoe, peugöt pintoe buka dua. Na ureuëng kheun lom, rumoh nyan lagak-lagak, jeuneula roh kaca, kaca polos rak keue. Adak meuna bungong man bacut kôh göt. Beudôh ureuëng po rumoh jak tuka jeuneula nyan, geuseuôt lé ureuëng laén, cèt resplang warna mirah lagée teupekong Cina. Beudôh tatuka nyan, lheueh tatuka nyan geupeugah lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak-lagak. Tapi rumoh beudungki lagak, meunyoe hana pageue hana lagak. Ah, beudôh ureuëng po rumoh jak peugöt pageue, habéh péng 500 juta. Geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, tapi bak miyueb, aneuk reunyeun hana sineuk, adak meulhée neuk aneuk reunyeun cukôp lagak ngu. Nyan soe keuneuk beuet meukon bak tsunami tayue beuet. Tapeugöt reunyeun lhée neuk, geuseuôt lé ureuëng, cukôp lagak rumoh nyan. Man bak roh iduek icubo, adak meukeunong bak binéh jalan itam ideh, oh, cukôp lagak rumoh nyan. Nyan soe keuneuk ba meukon bak angén topan tayue angkot. Ha, maka dalam donya nyoe hana nyang sempurna. Maka watée geutanyong lé malaikat bak ureuëng lam syeuruga, "Hai ureuëng lam syeuruga, ka puas peue nyang geubi lé Allah?" Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Wahai malaikat, i kamoe peue nyang geubi lé Allah ka puas, tapi na kureueng, kureueng puas." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng nyan peue ta?" Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Nyang kureueng nyan, kamoe nyoe ka lheueh meupajoh nikmat Allah dumpeue ka lheueh kamoe rasa. Teuma sipeue teuk sagai, puta kamoe galom meukalon Allah. Allah nyang bi keu kamoe nyoe, kamoe galom meukalon Allah. I donya kamoe ka lheueh meubeuet bak teungku-teungku gurée-gurée kamoe, wujud na Allah. Nyang keu na nyan, nyan i donya hana kamoe kalon, i kamoe hawa keuneuk kalon Allah. Beudôh malaikat jak lapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat? Ureuëng nyoe lam syeuruga geulakée kalon Droen, ya Allah." Rupanya neukheun lé Allah, "Yue siap-siap." Watée ka siap tanyoe mandum, Allah geupeuleumah teuk droe geuh. Watée geupeuleumah droe Allah, watée ureuëng lam syeuruga geukalon Allah, nyan bak watée nyan tuwoe geuh keu syeuruga, tuwoe keu nikmat syeuruga. Nyan hana yum lé nikmat syeuruga. Nyan keuh nyan nikmat nyang abadi nyoe. Nyan hana habéh-habéh nikmat nyan. Nyan syeuruga hana yum lé nyoe. Keu cuntoh mangat that. Neukalon cuntoh. Inoe di gampông Kayèe Jatoe nyoe na ureuëng peugöt rumoh 35 miliar. Na rumoh nyan inoe? Hai. I Kayèe Jatoe na rumoh 35 miliar? Hana kan? Hana cit, teungoh tapeugah cuntoh bupane na droeneuh. Hai kali lôn peugah awai cuntoh. Na rumoh 35 miliar. I dalam ié méuh geucét, geucét ngon ié méuh, pageue-pageue ék bak reunyeun ateueh, méuh geupeugöt. Rupanya cukôp lagak rumoh nyan, blat bleuet, blat bleuet rumoh nyan. Rupanya dalam rumoh nyan meugeuseudia teuk makanan. Ubé na sie na lam rumoh nyan. Si kaméng na, si leumo na, si unta na, si keubeue na, si manok, leungkap barang trok bak si rusa na. Ahli nyan boh kayèe lam rumoh nyan leungkap geupeuduek, boh apel na, boh anggor na, boh kurma na, trok bak boh punti, boh seutui, trok bak salak pliek na lam rumoh nyan. Meugeundang reuk tanyoe. Watèe geundang tanyoe lam rumoh nyan, yue pajoh makanan. Teungoh tapajoh makanan lam rumoh nyan, kira-kira na hawa taneuk kalon po rumoh peue hana? Ha? Hawa kan? Kan hawa taneuk kalon po rumoh? Tacukéh ngon di sampéng, hai. Po rumoh nyang teuh. 35 miliar rumoh. Nyang teuh po rumoh. Geusoe lé ureuëng sampéng, nyang po rumoh i ateueh golom geutreun. Rupanya teungoh tapajoh-pajoh makanan, teungoh pajoh si manok, teungoh pajoh si kaméng, meugeutreun teuk po rumoh. I po rumoh nyang inong nyan cukôp tari ureuëng, lagak that-that po rumoh, idong mancong, kulét putéh kunéng, mata sayu, bajée geumeublat-bleuet keudeh, cukôp tari po rumoh. Meugeutreun teuk po rumoh, ukoran geutanyoe nyang kalon nyan babah teutôp, ié babah teubiet u luwa. Geucukéh lé ureuëng sampéng, "Hai ôk, ipat po rumoh teungoh geutreun." Ban taeu ateueh po rumoh, ya Allah, cukôp tari ureuëng po rumoh. Ya aneuk miet muda-muda isut HP ipoto laju. I teungku imum geuneuk poto na han geujeuet. HP geupeuteubiet cit pura-pura kalon pah, pah padum ka poto ju tiga. Watée po rumoh tari that-that, na teuingat keu sie manok nyang tapajoh? Hana. Ék na teuingat keu sie kaméng lom? Po rumoh lagak. Ék na teuingat keu salak pliek? Pane teuingat keu salak pliek, keucuali po rumoh lagée pliek. Hana teuingat keu makanan, meukeurumoh hana meukalon lé, pakon nyang po tari. Maka mandum mata teuh po, yoh nyang geujak po rumoh. Nyan, teuma tanyoe manusia, ét 15 menit, 20 menit sagai, lheueh nyan ka kai tamong keudeh kan? Tapi meunyoe geuduek meuteungoh jeuem, mata teuka siteungoh jeuem ateueh po rumoh. Nyan neukalon kareuna po rumoh lagak. Meunyoe meunan Allah Taala leubeh tari daripada manusia-manusia. Watée takalon Allah leubeh lagak, teungku tuwoe keu syeuruga, tuwoe keu nikmat syeuruga. Maka Nabi geutanyoe watée udeb teungoh Isra dan Mi'raj, geuteumeung kalon Allah. Maka untuk Nabi uroe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Ya. Jadi keu Nabi tanyoe uroe paleng gét Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Keu geutanyoe, nyang keudua barô Isra Mi'raj. Ka dua boh uroe gét. Alheuh nyan nyang keulhèe, soe teuh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe? Nyan, uroe nyang paleng gét adalah Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Geutanyong lé ureuëng, "Man Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét?" Seubab malam Lailatul Qadar na treun malaikat. Man tajaweueb, lahé Nabi hana treun malaikat. Leubeh ramé treun malaikat malam lahé Nabi ngon Lailatul, aci deungoe lôn peugah bék ôk keu ceurita lahé Nabi, bék hana tameuceukat meubacut. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab teunang, meubinatang meusu dèe-dèe khueng hana. Teunang that ju malam lahé Nabi, seungab malam nyan. Rupanya ubena malaikat nyang na di langét. Tanazzalul malaikatu warruh. Geutanyong lé ureuëng, "Pakon panyang that, Teungku?" "Tanda le treun malaikat." Maka tanazzalul mala nyang kon treun, tanazzalul nyang kon treun makna jih turun. Tanazzalul malaikatu, treun malaikat, meuploh juta treun malaikat. Watèe geutreun malaikat, geubuka sayeuep malaikat. Teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Sangkira na ureuëng geudong i langét, geumat anoe sineuk bak jaroe, anoe, geubuka pintoe langét lé Allah, geutiek anoe nyan keunoe u donya, siab geutiek u donya, han rhot ateueh bumoe. Pakon han rhot ateueh bumoe? Nyan dub meulapéh sayeuep malaikat. Nyang hana treun malam nyan nyang keuh jén. Di jén watèe neuk treun ipeugah bak jén laén, "Hai, jak tatreun u bumoe jak." Puta lé keujadian di bumoe. Iseuôt lé jén laén, "Hom, hanjeuet tatreun." Pakon? Na sweeping. Malaikat cukôp jai. Maka ubena jén meusaboh hana treun watèe lahé Nabi. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi, Teungku, hana geumoe Nabi. Nabi hana moe. Ubena Nabi geupeugah lam kitab meusidroe hana moe. Pakon? Hana ijak jén. Man pakon tanyoe tamoe? Si awai preh lé jén. Maka watèe lahé tanyoe ijak jén. Ban ijak jén bak pusat iteugon, suab jiputa bak pusat. Nyang keujeuet watèe lahé geutanyoe geukoh taloe pusat. Nyang keujeuet tanyoe moe neuh. Watèe lahé tanyoe mandum moe. Soe moe ilèe phon watèe lahé tanyoe? Nyang peurtama ma geutanyoe moe. Geuh nyang tukang peulahé. Aneuk ma geutanyoe watèe lahé geutanyoe, aduh. Aduh. Aduh! Nyan meunyoe na ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Han lé, han lé, ya ék kulé, ya ék kulé, sakét that." Nyan watèe teungoh sakét. Watèe lheueh lahé, plak lahé tatanyong lom, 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 lom. Man geuseuôt lé ureuëng, na ureuëng kheun lom-lom, ikai jatoe na. Tatanyong padum boh ka sinyak, lhèe Teungku inong ban lhèe, hawa ku agam saboh teuk, ka hawa lom tu. Watèe lhèe boh jih sakét that-that bak geupeulahé, na nyang payah operasi lom. Kon rab pintoe jibiet rab jeunela grob. Padum boh ka sinyak, peuet ka Teungku agam ban peuet, hawa ku inong saboh teuk, hawa lom tu. Nyang padahai sakét that-that. Nyang keujeuet ureuëng inong nyoe akai paneuk bék ôk. Kon hana akai, meunyoe hana akai pungo. Ureuëng inong geupeugah lé Allah paneuk akai. Nyang keujeuet cit keu tanda ureuëng inong paneuk akai cit neukalon. Ubena dosen-dosen nyan, ureuëng jak sikula kok ramé, ureuëng inong kok jai bak rumoh sikula. Tapi nyang jeuet keu dosen ureuëng agam. Jak sikula kedokteran, ureueng inong jak sikula kedokteran. Entah jeuet keu dokto ka ureueng agam. Nyang habéh gura dokto bagian bongkar meusén gob lé ureueng agam. Adak meudeh nyang bagian ureueng inong, keu ureueng inong jeuet keu dokto. Hana. Ureueng agam. Bagian melahirkan, ureueng agam dokto. Di ureueng inong bagian suk-suk igoe gob. Jak bak dayah, kok jam, kok jai, awak inong bak dayah, kok that ramé ureueng inong bak dayah, nyang jeuet keu teungku ureueng agam. Niet that ureueng inong nyang jeuet keu teungku. Watèe tapeuriksa cit ho nyang tajak teungku ureueng inong mandum, ci neueu bak dakwah malam nyoe ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula ramé ureueng inong. Alheuh nyan watèe taeu bak dakwah ramé ureueng inong, bak dayah ramé ureueng inong. Mandum ramé ureueng inong ku. Nyang na ramé tanyoe agam nan teupat, nyang keu lam peunjara ku. Watèe tapeuriksa lam peunjara, ureueng agam dum. Pakon, itanyoe panyang bak taseumiké, ureueng inong paneuk pikeran. Ureueng inong hana seumiké sapeue gaya, asai na peue i rumoh peue, nyan sagai geutagun, pajoh ka abéh urosan. Itanyoe agam panyang pikeran, sampai ta hana tadroe, ta kuat tatagob. Ha, nyang keu nyan masalah. Rupanya bak tabi bu aneuk droe, roh tacok bu aneuk gob. Meucok teuliah, peugah peukara, 'oh ujong pluek pasoe lam peunjara. Nyang keujeuet ramé kamoe agam lam peunjara, ureueng inong paneuk pikeran, maka sakét melahirkan sakét that-that, brat that sakét teungku. Nya, tapi ureueng inong nyang keu watèe sakét nyan sagai teuingat, lheueh nyan hana lé, lagèe that lom. Keucontoh, ureueng inong paneuk pikeran, ci neukalon. Keunan ureueng nyan tanyoe keunan ilhab tiga ron na musém batèe incin, na teuingat? Sibok-sibok ngon batèe incin. Ha. Jadi tanyoe kali ilhab tiga-tiga sapo, ureueng agam sibok ngon batèe incin, di ureueng inong sibok ngon pot putéh keunan. Ha, sibok ngon pot putéh nyan, mita rata, mita pot putéh nyan. Keuneuk pula, nak pula jih janda bolong, ha. I kamoe agam ilhab ngon batèe incin ureueng nyan. Ha, jak mita keunan watèe meu keunan u pui keunan. Ha, watèe cubo keunan u tiro keunan mita batèe keucubong. Han paih batèe keucubong. Ha, meunyoe kan giok, teungoh maju-maju giok. Ha, nyan meunyoe tapeuduek jaroe ateueh meja hana incin meusineuk, nyan ikheun lé ngon, bèk kapeuék aki keunoe ateueh meja. Jadi, meunyoe jaroe hana pakèk incin, aki kira. Peutreun aki dot. Ha, meunyoe hana giok, beudôh rupanya na péng 3 juta. Na péng 3 juta, beudôh jak mita teugiok, keudeh u Nagan Raya. Numpang ék 300, ék u Nagan Raya jak mita giok. Ha, 3 minggu meuwék-wék Nagan Raya. Rupanya dudoe meureumpok batèe nyan, puwoe teuk batèe teungku, bloe batèe 2 juta teungoh, keu minyeuk moto kacrét-kacrét abéh 500, puwoe keunoe yue asah. Bak pike giok, rupanya teuleue asah ka kon giok, ka solar. Ka keu sôk teuk batèe nyan, solar. Rupanya ka keu ikheun lé peurumoh, "Neubi péng keunoe siat meuseureutôh ribèe. Nyoe saka hana lé, kupi hana lé." Geuseuôt lé lakoe, hana lé péng. Man péng uroe nyan 3 juta ho neuba, aku peugah incin. I peurumoh na ulok-ulok bacut, meunyét-nyét basa tanyoe ureueng Aceh. Peugah incin, pajoh teuh incin. Uet batèe incin. Rupanya di lakoe bak ipeunyét-unyét, beungèh geuh, geureugam boh sôk, meugeutumbok teuk peurumoh. Bak muka geutumbok, puam geutumbok bak muka. Watèe geutumbok ngon solar, teubiet Pertamax. Meuputa-puta peurumoh, pum rubah. Di peurumoh watèe rubah nyan, teungku peue tanyong man, watèe geumoe ka lhèe boh irama teubiet. Ureueng inong moe lhèe boh irama geuh. Watèe lheueh keunong puam rubah nyan irama phon, irama Bayati Suri. Nyan irama tinggi that. Nyoe ubé teuhah babah. Mai irama nyan paék tatarek 15 menit, ka habéh su teuh. Na meu-15 menit, rupanya tuka irama barô. Ha, the irama nyan sabé. Alheuh nyan barô tuka irama laén. Nyan irama sinso plah bak u. Poh 12 malam watèe nyan baru tuka irama laén, nyan lhèe boh irama teubiet. Nyan, irama terakhir, irama burông mo bak jrat. Ka poh 1 malam. Nyang keu ngon nyan teungeut. Nyan ro ié babah ju teungeut ju lam lungkiek. Mai tanyoe agam lheueh poh peurumoh ho jak. Dua boh sasaran meunyoe kon meulasah bak galon. Idéh wét-wét cok HP, kalon-kalon HP, sampai teungeut cit tanyoe idéh. Nyan hana woe meulhèe malam hana woe u rumoh. Rupanya uroe keupeuet woe lakoe, watèe woe lakoe geukheun bak peurumoh, "Hai ho keuh? Ka peugöt kupi dua aneuk." Nyan peuet uroe Teungku mantong teuingat di peurumoh. Bak takheun ka peugöt kupi dua aneuk. Iseuôt lé peurumoh, "Gak kupi aneuk." Poh gak gé poh bui. Peugöt keudroe. Ha, beungèh. Rupanya peuet uroe mantong beungèh. Na meusigoe minggu, kheun lé lakoe, "Yak tajak u Lueng Putu, tajak mita bakso, yak, yak teuk." Rupanya manoe-manoe boh beudak aju, ya, bak biru itumbok bak mata nyan, boh beuteubai bacut. Sôk kacamata beuraya. Pheng bak punggong honda, ho Lueng Putu yak mita bakso. Rupanya teungoh pajoh bakso meureumpok ngon, itanyong lé ngon, "Pakon ni bak mata?" "Mupok tamèh." Cit tamèh solar nyan reubah watèe. Nyan kan. Nyang keujeuet ureueng inong akai paneuk. Hana panyang seumiké. Meunyoe sangkira ureueng inong panyang seumiké, Teungku, nyang meulahirkan, sigoe sagai geutem. Lheueh meulahirkan nyang geukheun han lé beurangkajan, han lé beurangkajan. Nyang salah-salah geupeuék bak grup aju, geupeugah aju bèk ka tem meulahirkan, sakét that kèe ka lheueh rasa. Meunyoe ubena ureueng inong meupakat mandum han geutem meulahirkan, han ramé tanyoe agam. Nyan neukalon. Maka hadirin yang berbahagia, watèe lahé tanyoe nyang peurtama nyang mo ma geutanyoe mo. Aduh, aduh. Ah, nyang keudua soe tukang mo, iga nyang pih na mak geuh lom. Mayok deuh. I mayok pih geuduek bak ulèe mak geutanyoe, bèk kamoe lé ti, ka saba aneuk. Ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, aneuk tuha. Watèe lahé ka jameun lhèe malam jiai teuh lahé-lahé, untông na nèk cah geuteumbo ie lé gobnyan nyang keu ngon nyan teusuet keuh. Aneuk ka dua droe ureueng mo, teuh lahé tanyoe. Rupanya na mak tuan ni sampéng, mak tuan pih geumo. I mak tuan pih geutamah laju, bèk kamoe lé aneuk meutuah, ka eu lakoe keuh. Ka iteupeue kah keuneuk meulahirkan lé ho ijak. Watèe kutelepon hana ibeuet-beuet HP, lé ka imeukawen laén. Iga nyan nyang jak peugah. Leumpah mak tuan model nyan keu ngon roket Israel teutimbak keuh. Ka lhèe droe ureueng mo. Aneuk eu talahé tanyoe. Rupanya na mak bidan, mak bidan pih mo. Geukheun lé mak bidan, "Bèk mo mandum, ilôn jak mo mandum, hanjeuet kukeureuja." Ka peuet droe ureueng mo. Nyang habéh gura lahé tanyoe malam, ijak burông, burông imo. I burông lheueh siteungoh 8 iseutèl laju. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kamoe?" Iseuôt lé burông nyan, "Awak meu'en game slot lé, bèk tamoe." Awak meu'en judi online lé. Rupanya teuh lahé tanyoe mandum mo neukalon. Nyang gohlom lahé tanyoe, lahé tanyoe pih tamoe, itanyoe pih mo. Oa, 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 oa. Mandum lagèe nyan mo. Bèk lôn pike awak Aceh lahé, oa, oa, oa. Lahé awak Jawa, oa, oa. Lahé awak Arab, oa. Lahé awak Cina, oa. Lahé Amerika, oa. Padahai bahasa laén-laén, keupeue bak mo saban? Dak meudeh laén bahasa keu laén teumo. Ureueng Aceh, oa, oa, oa. Awak Aceh, watèe lahé awak Jawa, pi riko, ocong ono, tak keplak sisen gue. Pi riko, ocong ono, tak keplak sisen. Lahé awak Jawa. Watèe lahé awak Cina, fung si tang si tong hong cing fuai. Awak Cina, watèe lahé awak Arab baru, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Lahé Amerika baru, "I love you, I love you." Tapi kon watée lahé saban mandum mo. Nah, neukalon. Keujeuet watée lahé tanyoe imo ureuëng, padahai ureuëng nyang gét, aci deungoe. Ureuëng nyang gét watée lahé bék imo gob, peucit beuikhém gob. Mak tanyoe watée lahé, ha, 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 ka lahé, ka lahé, geutak, ku 9 buleuen ka nyoe barô lahé. Geukhém lam mayeuk teuh. Ha, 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 ka na cucoe aneuk. Geukhém ma bidan. Ha, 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 geutat na teumangat nyoe hana treb ata preh. Beuikhém gob watée lahé tanyoe. Pajan imo gob, watée maté tanyoe, nyoe nyang paih. Watée maté tanyoe imo gob, nyang gét tanyoe. Neu-eu bai peugah peungumuman Abu Kuta Krueng meuninggai, ban saboh Aceh imo ureuëng. Soe meuninggai? Abu Tusop Jeunieb meuninggai, imo ureuëng ubena. Soe meuninggai? Abu Tumin, imo ureuëng ubena. Ya, nyang gét. Meusti tapeugah peungumuman inoe kaya jatoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Abi pimpinan dayah. Droeneuh Abi teunang mantong. Contoh, contoh. Abi ka meuduek-duek batée keuchik tanyoe. Ha, telah berpulang ke rahmatullah Abi pimpinan dayah. Ureuëng bai duek mimo teuh. Ya Allah. Soe lom tukang peubeuet kamoe, ya Allah. Soe lom tukang baca khutubah di meuseujid nyang peuingat kamoe, ya Allah. Geuseuôt lé ureuëng laén, keupeue Abi neucok pulang, ya Allah. Teungku, kaya jatoe. Pakon neucok awak kaya jatoe, meusaboh gampông bah tinggai Abi mantong. Nyan nyang gét. Imo ureuëng, i tanyoe kan, watée maté tanyoe ikhém gob, nyan nyang gura. Watée tapeugah peungumuman, peungumuman, pulan bin pulen di kaya jatoe ka geutinggai geutanyoe, ipéh pha lé ureuëng. Ha, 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 ha. Geutat treb ka kupreh inoe hai barô maté taeun budok nyan. Seuôt ureuëng laén, nya, nyoe ka meuninggai jih nyoe dak kompor-kompor gas ka jeuet tapeuduek luwa. Nyan tabong-tabong gas hana susah teulé, adak teusumpok-sumpok manggadoh lé. Ikée asai na jih nungku dua boh ka gadoh. Nya, meunyoe meunan ureuëng nyang paleng gét, watée maté tanyoe beuimo gob. Bék ikhém gob. I tanyoe roh ikhém gob. Nya, watée lahé tanyoe beuikhém gob. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ho ka trok ceurita. Hana deungoe lé meunyoe. Ureuëng inong na deuh lé. Adak meujeuet tapinah, nyoe-nyoe tapinah, ma ka teulat. Nyoe hana meutateupeue peue ureuëng inong, peue geukhém, peue geumo hana teupeue. Ka. Adak meudeh han ujeuen neumiet, gara-gara neumiet muda, ya that payong dum. Maka geupeugah lé ureuëng awai, seudia payung sebelum hujan. Awai jak peuduek payong meu ujeuen teuk. Ka. Teungoh lôn peugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Ka, aneuk, watée lahé Nabi seungu seungab meusaboh binatang hana meusu. Malam lahé Nabi, treun bina malaikat. Geukirém bidan lé Allah dua droe. Na nyang peugah bidan Nabi peuet. Soe bidan Nabi? Peurtama Siti Hawa, nyang keudua Siti Maryam, nyang keulhée Siti Sara, nyang keupeuet Asiah. Na nyang peugah peuet. Meunyoe taeu lam kitab Barzanji, dua. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Soe Maryam? Mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh? Pat deungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Geutanyong lé ureuëng, "Peue buet peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi?" Nya, nyang ka gura lom. Fir'aun kan ureuëng paleng nyang meungaku droe Tuhan. Golom na manusia lam donya nyang peugah droe Tuhan keucuali Fir'aun. Itanyong lé ureuëng peubuet peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi. Nyan, aci neueu teuh. Hai. Na lôn peugah ceurita Fir'aun kah? Hai, pajan na peugah nyoe barô phon tajak. Jadi kan, ha, ci deungoe ceurita Fir'aun teuk ngat tatuho pakon peurumoh Fir'aun jak bak lahé Nabi. Fir'aun nyan ayah Fir'aun, bahasa tanyoe Pidie du keunan. Ha, du. Du Fir'aun nyan, yah Fir'aun nyan beunama Mus'ab. Mus'ab nan. Rupanya Mus'ab nyan meukawen teuk ngon ma Fir'aun. Óh lheueh meukawen dua geuh, geuthat treb ka, hana aneuk, meusaboh tan aneuk. Meusaboh hana aneuk, hana mumé-mumé. Rupanya geuthat treb bak hana mumé-mumé, bak saboh uroe, ikalon teuk saboh unta, unta raya pruet, unta keuneuk céh aneuk. Ha, meunyoe basa tanyoe puta keu unta ulu, unta ulu. Ikalon teuk lé Mus'ab nyoe, lé du Fir'aun. Ikalon unta nyan geuthat raya pruet keuneuk na aneuk. Teuingat lam até Mus'ab nyoe. Unta nyoe keuneuk na aneuk, jih binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn manusia peujeuet hana aneuk. Meunyoe meunan bék, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, jih-jih bék na aneuk. Ibeudôh Mus'ab icok kayée tincu sikrek. Ijak meuitôb teuk unta nyan, pluek itôb unta. Watée jitôb unta nyan meuah-ah unta, bam reubah unta. Deungon izin Allah, unta nyan ipeugah haba lagée bahasa manusia. Iteubiet su lam babah lagée bahasa manusia. Geutanyong lé ureuëng, "Ék mungken unta ipeugah haba bahasa manusia?" Watée geupeugah lé bahasa manusia. Watée geupeugah lé Allah Taala, peue meu-unta, meucicém neukalon jih peugah haba ngon bahasa manusia. Keunan tajak-jak bak rumoh gob sigoe-goe keunan tiong, nyang tiong peugah haba, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum, piôh, piôh, piôh." Imeusu cicém. Rupanya meudub cicém mantong jih peugah haba bahasa manusia, unta nyan ipeugah cit bahasa manusia. Iteubiet su lam babah unta. Ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah? Iri that kah? Dengki that kah? Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue ka poh lôn? Kapreh beuh." Ya, bak na bahasa kapreh. Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nuraka. Nyan ipeugah lé unta nyan. Nan deungoe peue ta ipeugah lé unta? Oh, kareuet Cristiano Ronaldo ka, ha? Meulungkop kali nyoe Cristiano Ronaldo. Ka. Bak baleuh kupeugah keu jih tanyoe. Keunoe neueu mi, hai. Nan deungoe ta lôn peugah. Awaknyan panen na, awaknyan inan sampéng gadoh lé-lé ngon nyan, panen meudeungoe ta. Ha, ka awoe lé keudeh. Ka. Nan deungoe ta lôn peugah. Peue ta lôn peugah. Meukah nampu. Keutanda nan deungoe. Nyoe sang lagée ata Abi peugah bunoe nyang model geuthok ngon tungkat nyan. Nyan sang bék salah Abi masa Hasan Al-Basri Abi. Ha, geu-eu nyan sidroe ureuëng nyan, rupanya malaikat nyan geucungke kuburan nyan, geu-eu utak ureuëng, ulée ureuëng nyan, sampai geucop ngon tungkat, gata Abi peugah na nyang geucop yue uneuen han tumbôh, geucok ulée hi geulambong. Watée geucop saboh teuk, plum geucop lom lagée ata Abi peugah nyang ban lhée macam nyan. Rupanya na nyang watée geucop rot uneuen han tumbôh rot wie, geucop rot wie han tumbôh uneuen, idong bak teungoh-teungoh. Nyang keu ulée nyan geucok geucom ulée nyan. Nyang ulée nyan geujak seumiyueb keulayi. Nyang geutanom nyang gét, nyang dua boh jih geusipak ho laén. Nyang keu model hana deungoe bunoe, ata Abi peugah. Rupanya nyang geucom, nyang geutanom keulayi nyang na deungoe. Bukai lé nan deungoe nyoe. Puta lôn peugah bunoe, ikheun lé unta nyan nan deungoe. Unta peugah bunoe nan deungoe, puta ipeugah lé unta. Ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah, iri that kah, dengki that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, peue pasai kajak poh lôn?" Nyan ikheun lé unta. Kapreh beuh, nyang bahasa kapreh. Iji bahasa kapreh nyan teungku hana dupat preh, ha. Kapreh beuh, ya, kana lagèe ureueng ancam nyoe, kapreh beuh. Nyang pajan tapreh nyan, peue thon 2025, peue 30. Meusti na ureueng lakèe meu'ah, malam nyoe geuancam lôn. Teungku, neupreh beuh, nyang preh tatanyong, pat kupreh. Ah, neupreh inan teungku di Paru teungku. Ilôn hana kuwoe Paru, kujak u Banda. Ka? Ka nyoe cuntoh. Rupanya bak ikheun lé nyan, brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh? Nyan. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan bak lhèe macam nyoe nyang peunteng. Bak ikheun lé unta, iri that kah, dengki that kah, brok that até kah, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, jeuet keu kayèe krak nuraka. Meunyoe meunan, meunyoe na sifeuet nyoe bak até geutanyoe, nyoe beurangkasoe. Beurangkasoe geutanyoe. Meunyoe na brok até, iri, dengki geutanyoe keu gob, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe, aneuk geutanyoe jeuet keu kayèe krak nuraka. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Ilôn hana aneuk keu teungku, man soe lam nuraka?" Akeuh droeneuh aju. Nyang keujeuet nyoe peunyeubab. Kadang tajok aneuk bak dayah, pakon aneuk han item malém, até brok keu teungku dayah. Até hamé takalon teungku. Jameun uroe jéh meunyoe aneuk geupoh lé teungku, iwoe u rumoh ipeugah lé aneuk, "Ayah, lôn keunong poh bak teungku." Geuseuôt lé ayah jameun, ayah jameun. Ngon peue geupoh? Ngon awé, nyan bak geupoh nyan han ipajoh lé apui nuraka. Brat imeungadu, "Hei, yah, droeneuh mangat, teungku geupoh lôn kok jra," kok geutarek kayèe lé yah, ka theun kayèe poh keu yah. Han ijeuet peugah sapeue aneuk awai. Beudôh jak gisa u dayah, meukupoh ilôn maté keuh, nyan kheun ayah jameun. Meunyoe ayah lawét nyoe geupoh teungku, geujak u dayah geulakèe poh teungku. Ha, ék geupoh keudroe, geuba u peulisi lom. Dum keujadian. Maka uroe nyoe geujok aneuk bak teungku, nyoe pat teungku, sinyak lôn, lôn jok bak teungku, hom pokok jih udép maté lôn jok keu droeneuh, péng minyeuk bak teungku, dumpeue bak teungku, nyang bèk teungku poh-poh, sigoe neupoh aneuk lôn, peuet goe boh soh di teungku, ék tajak buet. Beudôh jak jok aneuk bak teungku, keu teungku hamé kalon. Hanjeuet kaya teungku, hanjeuet ék moto teungku, hanjeuet seunang teungku. Nyan duek peugah, "Teungku nyan kah beureukat nyan. Nyan kon awak tanyoe inoe, kah kon awak tanyoe inoe. I teungku nyan dari Bireuen geujak keunoe," nyoe cuntoh. "I teungku nyan dari Bireuen keunoe, ka eu ka seunang geuh. I tanyoe that treb ka udép teuh. Ha, ék meutabloe moto pih, geuh nyan ka Avanza." Keu teungku hamé kalon, aneuk bak teungku. Nyan ka saban lagèe ureueng inong karu i rumoh ngon lakoe. Hana pre-pre karu, tam tum, tam tum, kanon, ipo bak bintéh, cupé. Nyang gura tiep uroe karu, aneuk miet na aju hai tapake. Di peurumoh mumè laju, karu-karu. Nyang keujeuet kan watèe karu, uroe jéh na tingak, watèe darurat militer, itamong teuntra lam gampông. Watèe jak seutôt lakoe. Itamong teuntra, bai kalon peurumoh beuraya pruet, itanyong, "Suami mana?" "Enggak pulang-pulang, Pak." "Udah lama enggak pulang?" "Udah lama, Pak. Udah 3 tahun enggak pulang-pulang." Pruet beuraya, patéh. Untông hana itanyong lé teuntra, "Itu anak itu yang di perut itu hasil download, ya?" Nyoe keunoe, até brok keu gob. Ha, rupanya. Rupanya hadirin yang berbahagia, lheueh jikheun lé unta, brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Pluk, maté unta. Watèe maté unta nyan rupanya teungku treb bak treb, meumumè ateueh peurumoh Mus'ab. Ya, ma Fir'aun mumè. Watée mumé ama Fir'aun meulahé teuk aneuëk agam, ban saboh agam. Meunyoe bahasa awak nyoe sibak agam. Kheun-kheun sibak agam nyang keu Fir'aun. Nyang Fir'aun nyan sibak agam. Tanyoe peue peugah sibak agam, tapeuriksa sikhan inong. Fir'aun sibak agam. Hai trok bak ayat meungaku droe Tuhan. Rupanya lahé teuk, sab lahé, watée lahé agam, iboh teuk nan, ya, soe nan Fir'aun? Walid. Itu nama Fir'aun. Walid. Nyoe bék salah-salah. Bék enteuk na pimpinan dayah geuwoe pané, Walid woe, oh, Fir'aun jin. Kon. Iji bahasa Arab nyan BO sagai teungku, laén makna jih. Aci neukalon contoh amin lam Quran. Nyan amin lam Quran lhée macam. Na nyang pertama amin, amanah makna jih. Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Puta Al-Amin, ureuëng nyang amanah. Amin, amanah. Saboh teuk amin, aman makna jih. Nabi Ibrahim watée geuduek bak sagoe Ka'bah geumeudoá, "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang amina, aman. Jadi amin, aman makna jih. Saboh teuk a panyang, min panyang, nyan barô terima olehmu, ya Allah. Lagée ureuëng lam seumayang. Watée geubaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Nyang kiban geutôh lé ureuëng, "Amin." A panyang, min panyang. Barô makna jih, "Neutueng, ya Allah." Ha. Keujeuet watée na ureuëng baca doa, meunan cara tawök amin. Watée geubaca lé ureuëng, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Watée geuseuôt, "Amin." "Neutueng, ya Allah." Ladôm ureuëng kan, "Amin," geuseuôt. Nyan meunyoe amin, aman teuk. I Teungku Imum geutulak bala keu, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujaweueb bala, ya Allah." Geuseuôt lé ureuëng likot, "Amin," aman. I Teungku Imum, "Fadfa'nal bala," neupeujaweueb likot, "Amin," aman. I malaikat geu, "Nyoe nyang beutôi peue bala peue aman?" Salah seuôt. Iji bahasa Arab ka lagée bahasa Aceh, bak takheun BO salah, ho laén iplueng. Hai mi, bahasa Aceh. Itanyong lé sidroe ureuëng, "Peue neupeugah nyan?" "Lôn uet ban Honda." Lôn uet. Nyan eu bak ujong lidah, uet. Lôn uet ban Honda. Nyan meunyoe uet ija bak jaroe, ban Honda bak jaroe, nyan uet. Tapi meunyoe roh salah, peue neupeugah nyan? "Lôn uet ban Honda." Roh agak lam reukueng bacut, dari ujong iminah keunoe bak reukueng, "Lôn uet ban Honda." Nyan ija-ija ban-ban ka labah teuh. Ha, ni uet ngon uet, kan BO sagai? Ha, meunyoe meunan bahasa Arab. Ka keuh nan Fir'aun Walid. Jadi meunyoe tatuléh waw, lam, ha, na ya jih barô dai, Walid. Ha, itu nama Fir'aun. Meunyoe Walid, ayah makna jih. Walad, anak. Maulid, anak yang dilahirkan. Maka maulid Nabi, artinya Nabi dilahirkan. Ya. Jadi nan Fir'aun Walid. Rupanya ka keuh meurayeuk di si Walid nyan. Ban rayeuk si Walid meuninggai, meuninggai yah. Watée meuninggai yah rayeuk ju si Walid nyan, hobi si Walid nyan, hobi Fir'aun nan teupeue meujudi. Udeb Fir'aun lam judi sabe. Uroe malam lam judi Fir'aun, sabe-sabe lam judi. Geubeudôh mak igiak tham. "Walid, bék kameujudi sabe nyak, abéh hareuta yah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana saya, un bisa mengurus diri. Unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe basa Aceh. Nyan iseuôt mai, "Ana unun nafsi," bék neuatô lôn, lôn jeuet kuatô droe ku. Nyan ka meurupa un ilée phon. Rupanya meujudi sabe-sabe, talo lam judi abéh lheueh. Meunyoe basa geutanyoe tinggai luweue kolor sagai. Dudoe malée jih karena ka abéh harta jih, beudôh Fir'aun nyan plueng dari gampông, meninggalkan kampung halamannya. Sampai dudoe kaya geupeugah lé Allah. Watée ka kaya jih, maka ikheun trok lé ureuëng keu raja, Raja Fir'aun. Peue ta Fir? Fir lari maknanya, orang yang lari. Un yang bisa mengurus dirinya. Maka geusambong lé ureuëng, Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ka meureumpok. Jadi hobi Fir'aun meujudi ngu. Nyoe keu judi nyoe uroe nyoe ka idhab keulayi di Aceh. Jameun, nyoe lakée meuáh. Lakée meuáh jaroe 10 di ateueh ulée. Jameun di Kayée Jatok nyoe na cit ureuëng meujudi ngu. Peureute ureuëng tuha awai. Na, meunyoe taneuk peugah beugleh ban saboh gampông pat tareumpok, ka nyan? Tapi meujudi ureuëng awai-awai jameun ngu han saban ngon judi lawét nyoe. Ureuëng awai geumeujudi bék ikalon lé gob. Beudôh jak meujudi lam blang bak rangkang blang. Ibinéh seunumpok gob malam. Bék iteupeue lé gob. Malée geumeunyoe iteupeue, peulom iteupeue lé peurumoh, iteupeue lé aneuëk, malée geumeujudi jameun. Judi jameun geucok geuba péng, geuréng péng, ripham geutôb. Tong sin. Nyan tong sin sagai, sin sad dad nyan hana inan. Pajan barô wasalamu watée ka abéh, woe. Abéh péng mandum, wasalamu, kajak woe. Nyang ka peunutup. Ureuëng awai dak teukeudi na péng bak judi, beudôh jieb-jieb ié, bloe-bloe rukok, keudroe geusagai, geupuwoe u rumoh han. Nyan ban na prinsip ureuëng awai, padahai judi nyan desya cit. Tapi beda ngon judi aneuëk miet lawét nyoe. Aneuëk miet lawét nyoe bak teras meuseujid iteumé meujudi. Ibuka aju HP, trum, tram, trum, tram, trum. Nyan bak dakwah, jak bak dakwah jih meujudi keudroe. Hai kon hinoe lôn keumeung peugah, tapi na lagée nyan. Ureuëng hinoe cit alhamdulillah gak-gak mandum. Hai malam nyoe. Uroe nyoe meujudi bak keudée neu, meususon aneuëk miet muda. Ho ka Pak Camat. Nyan neu Pak Camat uroe nyoe meujudi aneuëk miet muda-muda. Nyan bak keudée duek sab malam-malam. Trok bak keudée nyan lôn kalon. Nyan ureuëng po keudée kan. Ya, ureuëng po keudée geupeugah kafe, uroe nyoe lagak-lagak kafe. Meugeuboh nan mantong neu kafe, kon Islam geuboh. Nan-nan ju kafe. Rupanya duek bak keudée malam, nyan ureuëng po keudée tanpa terasa, igaknyan na roh pajoh péng judi cit. Man kiban cara ureuëng po keudée pajoh péng judi, ci neukalon. Nyang po keudée geuseudiakan meja peuduek kurusi. Beudôh aneuëk miet muda malam-malam duek keunan sab. Rupanya watée duek geuseudiakan wifi. Ka na wifi. Ahli nyan geupeugah cok listrik beupanyang peuduek ateueh meja lom. Ha, bak-bak iduek, bak-bak bintéh nyan na cok, meususon cok, beudôh culok cok HP, culok cas sinan. Hana habéh-habéh baterai, baterai hana habéh. Ahli nyan paket hana habéh, na wifi. Meujudi deuk, nyan kupi panas jeuet keu kupi dingin. Nyang kupi, kupi espresso binoe glah. Teuta-eu glah nyan cit glah bi ié meurumbok jameun lam ceuntra kana. Nyan cit glah bi keu meurumbok. Teujieb nyang kupi espresso nyan ka lhée geupret takai. Bai cok nyang silang. Kali keupeuet hana iék lé. Ban tabuka ka habéh. Tanyong bak po keudée, padum, 20 ribée, 15 ribée, 18 ribée. Saboh nyang ubé noe glah, nyang ubé glah ié bi, ié meurumbok lam ceuntra nyan 18 ribée. Icubo inoe tacok péng 18 ribée, tabloe kupi bak keudée nyan 18 droe tajak habéh. Peuduek di kupi nyan, jieb teuk simalam beungoh peurasa ceunet. Peunikmat kopi. Rupanya kan gadôh meujudi. Syah, tram, trum, tram, trum, meujudi. Nyan ureuëng po keudée na roh pajoh péng judi nyan. Na meureumpok saham geuh nyan. Pakon? Paleng kureueng geuseudiakan teumpat, geupeugét wifi lé gobnyan. Ahli nyan geuseudia listrik-listrik lé gobnyan. Geuseuôt lé ureuëng, "Ilôn hana teungku, keu awak nyoe jak meujudi bak keudée lôn, pakon hana tham?" Neucok-cok nyan neureuet keudeh, peulon wifi, ka jieb kupi, lheueh ka jieb kupi beudôh beurangkat, bèk ka meujudi keunoe. Pakah neukheun sikrek, keudè-keudè droeneuh. "Man a'ana ala ma'siyah fahuwa syarikullah," kheun Nabi. Ureueng nyang bantu gob bak buet brok, roh lam kawan nyan. Meusyarikat. Maka geukheun lé ureueng awai, ha, ci neukalon, simat bajoe, sipèh taloe, sidong keudroe, mandum sa. Ci neu-eu teuk, peue pasai ureueng dong keudroe sa. Simat bajoe, sipèh taloe, pakon nyang dong keudroe sa. Rupanya geuboh teuk cuntoh, lagèe ureueng lét bui. Ibeudôh ureueng jak lét bui teungku, bui nyan ineuk peubloe keu Cina jih, bui mita pèng jak ipeubloe bui. Ibeudôh ilét teuk iba asèe. Rupanya iplueng ju bui keu, rrrr, iplueng bui. Alheuh nyan ilét lé asèe, alheuh nyan geulét lé ureueng nyan. Nyan bui ngon asèe lhèe ngon ureueng lét. Ijih jamok ngon gutèe ka lhèe ngon pijét. Habib ngon pang ulèe lhèe ngon Teungku Said. Bui ngon asèe lhèe ngon ureueng lét. Na ureueng geudong inan geukalon ureueng lét bui. Rupanya iplueng bui, plup, itamong lam uteuen imeusom. Asèe hana ituho lé, ka meulét-lét lidah, geuh nyan pih geudong, geukheun lé ureueng dong, keunan iplueng, roh saham nyan. Ha, geuh nyan ureueng tunyok sagai. Ka geuteupeue lét bui nyan untuk peubloe, geutunyok lagèe, keunan itamong. Nyan keuh bak dong, maka geukheun lé ureueng awai, simat bajoe, sipèh taloe, sidong keudroe sa. Bak idong nyan pih jih roh na. Apalagi uroe nyoe peugöt keudè rayeuk-rayeuk, peuduek lagèe nyan ngat jeuet imeujudi. Nyan tulông gob bak buet judi, judi. Maka hadirin yang berbahagia, bukai lé, tapuwoe lom keu ceurita Fir'aun. Rupanya di Fir'aun teungku ka keuh dudoe meukaya teuk geupeugah lé Allah. Watèe kaya jih, bak saboh uroe ikalon teuk sidroe ureueng inong cukôp brat tari ureueng inong nyan, tari that-that. Gohlom na ureueng inong laén lam donya nyang tari dub nan, lagak that. Soe ureueng inong nyan? Itulah Siti Asiah. Pakat teuk lé Fir'aun, Asiah. Ka meukawen ngon lôn keudeh Asiah. Meunyoe ka meukawen ngon lôn, tuboh kah kubalot ngon méuh Asiah. Geuseuôt lé Asiah, hana that jan. Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn, tuboh kah kubalot ngon intan Asiah. Hana that jan. Asiah, meunyoe kah ka meukawen ngon lôn lam istana tinggai, hana that jan ku. Rupanya Asiah cukôp kong iman, hana that jan, hana that jan. Rupanya hana itu'oh peugöt lé Fir'aun. Ikheun bak Asiah, "Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulèe." Nyan ilakèe siksa ma ngon yah Asiah. Nyan keuh bak geudeungoe nyan, kri geumoe Asiah. Watèe geumoe Asiah geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ada apa Asiah? Ya Allah, meunyoe han kumeukawen ngon Fir'aun, ma ngon yah ku ipluek kulét ulèe ikeue ku, ya Allah. Han ék kutheun, ya Allah. Kutakot, ya Allah, leumoh iman ku, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeuidin keu lôn, ya Allah, kumeukawen keudeh ngon Fir'aun nyan. Lôn tuboh lôn kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman lôn teutab ata Droeneuh, ya Allah." Nya, maka meukawen teuk Asiah ngon, ha, ka meuhôi lé. Ka meukawen. Tapi walaupun meukawen dua, Allah sayang keu Asiah, nyan meusimalam hantom peureunah éh ngon Asiah. Jadi Fir'aun hantom éh ngon Asiah. Nyan na dua boh riwayat. Saboh riwayat geupeugah meunoe, asai ka malam teungku asai éh Fir'aun ngon Asiah, geucok Asiah asli lé Allah, geupinah. Lagèe geupinah Nabi Isa, geuangkat Nabi Isa geupeuék u langèt, geutuka ureueng laén hi Nabi Isa. Ibeudôh ureueng kafé watèe nyan, idrop teuk ureueng nyan, meusalib teuk ureueng nyan, ipike nyan Nabi Isa. Tapi Nabi Isa nyang seubeunarnya ka geupinah lé Allah geupeuék u langèt. Nya, Asiah lagèe nyan cit, geucok Asiah asli, geupinah lé Allah, geupeugöt Iblih lé Allah. Cukôp brat hi ngon Asiah, geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih éh. Nyan saboh riwayat. Riwayat nyang laén kon meunan. Di riwayat nyang laén geupeugah meunoe, "Eunteuk malam Fir'aun teuneuk éh ngon Asiah, nyan mugreb kon laju basa nyoe ka ipeugah." Ipeugah bak Asiah, "Asiah, Asiah." Geuseuôt lé Asiah, "Na lôn bang ôn." Hai meunyoe basa geutanyoe keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe eu-eu beuh. Eu-eu cit. Rupanya asai ka malam ibeudôh Fir'aun ijak ibuka pintoe kama Asiah. Watée gru ibuka pintoe, jibeudôh bée wangi tuboh Asiah. Wangi that-that, jubée tuboh hana kon pakai minyeuk wangi. Jibeudôh bée wangi, wangi that-that Teungku, keu Fir'aun nyang keu babah pintoe ju teudong. Teudong meuhirup teuh bée wangi nyan. Hiep bée wangi Teungku meusak lam idong, rupanya hi, iék lam utak, bam rubah. Meugroe-groe teungeut Fir'aun. Pajan jaga ai, poh 3 uroe jaga. Di mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Singoh teujaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, teungeut that beuklam. Malam singoh mata Asiah, malam singoh lagée nyan lom." Asai reuncana keuneuk éh ngon Asiah sabe teungeut Fir'aun, ka keu tiep malam Fir'aun ka keu gantung kloh sabe. Nyan dub bée wangi peurumoh geuh sampoe pansan lakoe geuh di Asiah. Nyan dub bée wangi neukalon. Nya, nyan ban peue lé Allah. Keuna geuh tanyoe sigoe-goe nyang bée peurumoh di pansan geutanyoe keuna kan? Hai na, tanyoe teuma kon bée wangi, bée cueng sagai. Nyoe watée tapeugah lagée nyoe, tapeuék bak TikTok, ikomen lé ureueng inong, "Eh, bak peugah bée cueng ngon teungku nyan nyang sigoe lôn geumita." Nya, ka nyang itamah kan? Nyang golom ka peugah ka, hana teupeue ilôn. Meunoe lôn keumeung peugah, nyoe keubanyakan di peurumoh geutanyoe nyoe lakée meu'ah. I peurumoh geutanyoe nyan lagak keu gob. Keu gob lagak. Ci neueu ureueng inong, ha, ureueng inong. Nyan meunyoe jak bak undangan, meusti na undangan bak ureueng meukawen. Nyan dong ikeue kaca nyan rab 2 jeuem habéh watée. Nyan béreh han béreh ureueng inong dong bak kaca Teungku nyan. Sa bak peupah bulée keuneng mantong nyan béreh han béreh, ka iék lé wateuh, sampoh lé, peutreun lé, ka itreun u miyueb, peusampoh lé lom. Sampoe na nyang payah khôb canca keunan, peupah ngon canca. Nyang bulée keuneng. Nyan meunyoe geujak bak undangan. Boh beudak lagée haba nyan béreh han béreh, teudeh ka cuco lé, ka poh laén, ka mirah han tang nyoe, nyan béreh han béreh. Nyan meunyoe takheun lé geutanyoe agam, hai eu, bujak, geuseuôt lé peurumoh, neupreh siat, 5 minét teuk. Nyan 5 minét ureueng inong dong bak ceureumen, meunyoe tajak u haji, ka lheueh tawaf, ka lheueh sa'i, nyan ka lheueh tahlul. 5 minét ureueng inong. Nyoe mi, nyoe lakée meu'ah cit ka meunan peukateun boh inong gob, boh inong lôn. Nya kan? Nyan sifeuet ureueng inong. Nyan meunyoe geusôk pakaian, béreh han béreh ureueng inong. Sab ka bajée. Nyan ureueng inong meunyoe sôk pakaian beurab beusaboh style. Meunyoe bajée kuneng, beurok kuneng, nyan trok bak silop beukuneng. Meunyoe bajée putéh, rok putéh, silop beuputéh, tah beuputéh, beukomplit nyan ba ureueng inong. Kamoe agam hana meucéh ngu. Bajée ijo, luweue kuneng, teugeujak lagée bandera Palestina hi. Tanyoe agam. Nyoe ureueng inong meunyoe meusolek beudak boh minyeuk wangi ka han lé kan? Itanyoe agam bak lé nyan pih kheun, alat kosmetik ureueng agam cit dua peue sagai. Ureueng inong peunoh raga alat kosmetik, itanyoe agam dua peue sagai. Nyang peurtama minyeuk ôk, nyang keudua Rexona. Cok Rexona culok lam geutiek boh minyeuk ôk sira jak aju. Meunyoe ureueng agam, lakée meu'ah nyang agam hana ôk nyang botak, ka keu sipeue sagai Rexona. Peue taboh man minyeuk ai beudôh meukilat ulée teuh. Ha, ni. Tapi ureueng inong seb han seb nyang trok bak silop, han cocok ngon bajée nyoe, ka tuka silop. Rupanya ka hana silop laén, ka keutuka bajée. Nyang keu nyan buet. I kamoe agam sab lheueh meusôk luweue bajée ateueh honda keudeh sira duek sab bajée bak bahôi keudeh ateueh honda. Nyan rukok bak babah na rot-rot culok ju bajée keunan hu beurangkat. Nyang ka lheueh nyoe. Ya. Rupanya hadirin yang berbahagia, ci neueu teuk sifeuet ureueng inong nyan meunyoe jak bak undangan, nyang lôn meupeugah tanyoe cukup mangat bèk, tapi ci éh ngon lakoe. Sigoe dua goe éh tapeubuet, lé nyan pane na lom. Teugeue éh ngon lakoe malam, nyan na nyang model lawét nyoe ka geu-eu nyang beulagak droe, boh tomat peuduek bak mata, boh timon bak mieng, maka tinggai péh campli ngon bawang teuka. Rupanya bèe Asiah wangi that. Wangi that. Nyan keuh Asiah nyan malam lahé Nabi nyang hadir. Jak Asiah. Malaikat cukôp jai malaikat geujak. Meulahé teuk Nabi tanyoe. Watée lahé Nabi Teungku, Nabi teucrup lahé. Teucrup, nyang geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nabi tanyoe teucrup jaroe bak tanoh bandua blah. Teuôt teudong, meusujud meunoe, peureuséh lagée ureuëng seumayang, keunan lagée sujud seumayang, nyang keuh meunan lahé Nabi. Nyang watée lahé meunan ju. Pakon lagée nyan? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Alheuh nyan babah mot-mot, meutangah u langét. Pakon meutangah u langét? Artinya Nabi neupujoe Allah. Teuhah babah. Iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan ban lahé Nabi nyan iteubiet su lam babah. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung, deuh keumaluan. Meunyoe Nabi deuh keumaluan, umat hana iman. Nya efek rupanya. Geutanyoe hana iman. Dub teucrup Nabi, dub noe paléh geutanyoe. Meunyoe lahé Nabi teulinteung, hana peue biji meulhon dub. Meunyoe lawét nyoe neueu kai meulai meulhon, bak TikTok meulhon. Nyan meunyoe tapeugah, hanjeuet peugah lé, hana peue peugah lé. Nyan meunyoe ka peuék lôn bak TikTok malam nyan, ka preh iteunak lôn meusalom. Nyan ka tanggong jaweueb lé kah tukang peuék. Hana deungoe lé. Meusti tajak peugah keu awaknyan, ipeugah kon hinoe teumpat dakwah Teungku. Nyan ipeugah. Meudub kon hinan tadakwah, hinoe tadakwah ipeuék, ikheun cit. Ya. Ma ureuëng peuék-peuék lagée nyoe nyang kai, nyan bela nyan peuék TikTok peue kon? Nyang ka lheueh lôn tanyong bak Abu Manan. Ha, han patéh teuh meurumpok Abu Manan tanyong. Ka lheueh lôn tanyong bak Abu Manan. Ureuëng lhôh-lhôh gob nyang peuék hana lakée idin kiban Abu, dosa peue lé Abu? Dosa. Ha, dalam undang-undang pih seubeuna jih hanjeuet peuék gob barangkaho. Meunyoe jeuet peuék gob, kok mangat, tabloe ju HP, taduek meunan jalan, taeu gob pingku ilang lueng, lhôh lé nyan peuék lé. Hanjeuet, nyan meunyoe ituntut, keunong nyan. Ha, ilôn that jai peuék lôn bak TikTok, bak YouTube, hana kutuntut-tuntut lom, teungoh keuneuk peusapat, ibu meusigoe keuneuk tuntut. Bukai lé. Nyan ti peugah lé ureuëng laén, "Peue Teungku nyan hana ikhlas, ya Abdul Somad jeuet lagée jih Abdul Somad nyoe Abdul Wahid." Ka, ka. Sebab uroe nyoe watée sebarkan dengan alasan meunoe share dakwah. Share dakwah keu lagée nyan. Ji share dakwah, tadeungoe dakwah nyang pertama taamalkan. Óh lheueh taamalkan, tasampaikan keu gob. Kon peuék bak HP nyan, nyan jikheun lé gob. Ikah pih kadang-kadang lé cara kaedit salah. Watée bak lucu sagai ka peuék ngon le ureuëng komen kan. Ha, meukheun teugeulong peue nyang teusui kheun. Bak nyang meuileumé hana ipeuék, nyan inan salah ureuëng peuék. Bukai lé. Oh, ka trok cerita. Teungoh cerita keu lahé Nabi. Lahé Nabi teucrup lahé. Rupanya meutrok teuk Asiah. Watée trok Asiah geuteugom Nabi tanyoe. Watée geuteugom Nabi geubeuet. Watée geubeuet Nabi meukeumat bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon Nabi han item teubeuet watée geubeuet? Nan teukan, meunyoe Nabi watée geumat lé Asiah bak geubeuet teubeuet laju, nyan deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, cerita teutab lagée ata bunoe, umat hana iman. Watée geubeuet-beuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tabeuet sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, meugeubungkôh teuk Nabi tanyoe. Nyan watée lheueh geubungkôh, siab geubeuet. Nyan barô teubeuet, geukalon teuk muka, masya Allah. Nyoe keuh ata nyang takheun-kheun lé geutanyoe. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Artinya yoh wiladah, watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Nabi tanyoe watée lahé hana meulabô ngon darah. Gohlom na keujadian ureuëng lam donya nyan. Itanyoe watée lahé tanyoe na nyang gadôh lam darah. Hék geuseutôt ma bidan lahé ka lahé hana meuho lom. Geukheun bak yah jih, "Ho keuh Muli, Muli oh, na lôn nèk, ka peuék ie keunoe. Aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho. Geucok lé yah, geupeuék ie saboh tima. Alah, Muli oh, bèk saboh tima ka peuék. Kiban cit nèk, geuthat le ka teubiet darah, ka eu darah batèe, ka teubiet siat darah kayèe kadang lom. Mang kiban cit nèk, Sanyo peuék. Peuék Sanyo siram, habéh itreun darah mandum, meurumpok aneuk miet ubé kaca aqua rayeuk. Ha, nyang padahai ban lahé aneuk miet, ha, nyang sineuk nyoe peuraturan watèe lahé aneuk miet. Ijih watèe lahé Nabi seungu seungab hana su meusaboh binatang. Adak meudeh watèe lahé tanyoe beulangèan. Bubèk na ureueng peugah haba. Mai tanyoe lahé bak rumoh sakét, peue tanyong mat. Ngon saré karu ureueng, awak meuka kacang, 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 tanyoe teungoh meulahérkan. Ban lahé aneuk miet, bai deungoe cit kacang, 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 kacang. Nyang keu tereu jih, nyan laju itinggai. Nyang habéh gura teungoh lahé, tamong ureueng meukat boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Ban lahé boh puyôh deungoe phon. Di bidan watèe lahé geucok TikTok, "Ya, alhamdulillah sudah lahir ya, yang ditunggu-tunggu, ya, sudah lahir dengan selamat." Igak nyanyi TikTok aju, nyang keujeuet pateuh set bak mai kon TikTok ilèe. Meunurot ban lahé, padahai ban lahé, lagèe lahé Nabi ju siap lahé, bèk peugah-peugah haba, meusidroe bèk peugah haba ilèe. Bèk peugah-peugah haba, cok ju peugleh ilèe phon. Oh, lheueh sampoe darah-darah ju ka gleh mandum sab, balot ju bèk peugah haba. Ah, cok azan ilèe phon. Bak punyueng uneuen, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Azan. Hana payah pakèk mik. Bèk sampai jak cok mik i meulasah peuduek bak punyueng, "Ya Allah," galom habéh akbar ka meulinggai. Azan bak punyueng uneuen, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ha, habéh tazan, alèh nyan geuyue kamat bak punyueng wie. "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Habéh nyan baca qul huwallahu ahad, padum goe troh pruh lam punyueng. Baca inna anzalnahu fi lailatul qadri nyan meu-21 goe, meunyoe ék, ha ék, meutujoh goe, pruh lam punyueng. Nyan meunan. Nyan meunyoe aneuk nyan inong, nyan aneuk nyan insya Allah lam sajan lonte takeubah, hanjeuet keu lonte. Nya, meunyoe nyan watèe lahé tapeubuet. Maka geutanyoe ayah paleng kureueng hanjeuet taazan di meuseujid, beujeuet taazan watèe lahé aneuk miet. Bèk sampai watèe lahé aneuk miet meuazan hanjeuet. Watèe geuyue azan lé mak bidan, "Ho ayah, hai ka lahé, na azan, na azan." Geuseuôt lé yah, "Hana peue, bak droeneuh ju bu." Geuseuôt lé ureueng inong, "Peue buet bak lôn na yah, hai, kan bak droeneuh, ka hana peue, ka lôn peuidin bak droeneuh." Padahai cit hanjeuet. Dudoe geukheun na yah tuan nyan, "Ayah, na azan lé droeneuh." Geuseuôt lé ayah tuan, "Bak gata laju." "Bak droeneuh ayah hai." "Bak gata laju." Dudoe cok taneuk, rupanya tingat isi gam nyan. Alah, kuhambo ju sigoe, ho nyang ijai-ijai. Mata teuh yah tuan. Tingat geuh, oh, puta lé, oh, jeuet kupeuhan. Lantak ju sigoe. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Iga Allahu Akbar, ji Allahu Ta'ala. Di ayah tuan rukok bak babah geuneuk rudah luwa u dalam teungeut, kleut teungeut rukok. Tingat yah tuan, seuleum jeuet ku hantom deungoe ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Nyang keujeuet ho ketua pemuda ka di Kaya Jatoe. Mulai malam singoh. Mulai singoh uroe. Ubena aneuk miet muda nyang na di Kaya Jatoe tuléh nan mandum. Tuléh nan mandum, print beugöt, beurayeuk tuléh. Tipèk i meuseujid. Nan aneuk miet muda Kaya Jatoe. Wajéb azan sigoe-goe sapo. Nyang han item azan teubiet i Kaya Jatoe. Bèk duek lé inoe, jak keudeh bak Kaya Maté keudeh. Yue azan sigoe-goe sapo. Cukôp rayeuk pahala azan. Ureueng nyang peurtama tamong syeuruga sahabat Nabi Bilal bin Rabah. Peue amalan Bilal bin Rabah? Azan. Sampai Nabi bak saboh uroe teungoh geuduek-duek deuh geudeungoe su silop meukeurupuk-keurupuk, geukheun lé Nabi, "Nyan su silop Bilal bin Rabah tamong syeuruga." Nyan ban rayeuk pahala azan. Maka ho aneuk muda, ho ketua pemuda ka, tuléh nan tipèk bak meuseujid. Iseuôt lé aneuk miet muda, "Teungku, lôn su hana lagak, Teungku, kon han kutem azan." Ah, nyan laén ceurita. Meunyoe hana lagak su neuyue atô bak ketua pemuda, nyang lagak-lagak su mugreb azan. Oh, kureueng lagak bacut, Isya. Hana that lé ureueng deungoe. Nyang hana lagak, suboh neuyue azan, nyan peue nyang ikheun-ikheun keudroe. Eu nyang lagak su teuk azan, ya, pulang meuseujid nyoe cukup lagak ka, nyang dub noe ka. Neu-eu nyang lagak su yue azan mugreb. Ramé ureuëng deungoe, nyang ureuëng ka teunang teuka mugreb. Mandum ureuëng ka awai siat, ai karab mugreb, karab mugreb, karab mugreb. Nyang ka geupreh, keudè ka geutôk. Eu nyang lagak su bacut. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Taraya tumi. Nyan mugreb azan. Oh, kureueng lagak bacut, Isya. Hayya 'alas shalah. Nyan Isya, na peue ureuëng ka ramé peudeh TV tu, meunan soe deungoe. Neu-eu nyang hana lagak ambek ôk jih suboh nyoe azan. Peunteng buroh bai kheun mantong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nyang ku imum deungoe, nyang teungoh di seumayang. Geumeusu Teungku Imum ideh bak kulah. Oh! Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih miek bak jaroe roh iseuôt ka tuwoe ku. Roh itanyong lom, man kukheun lom. I Teungku Imum geuseuôt, kan hana payah lé ré. Itamah lom jih bak miek, man kheun lom bijeuet. Geuseuôt Teungku Imum, bèk kamoe seuôt bak miek. Oh nyoe, meusaboh gampông jih meudeungoe lé. Ha. Jadi peugöt nyan, yue azan. Peugöt lomba-lomba azan. Ukeue Pak Camat lomba azan peugöt. Peugöt lomba-lomba azan menyambut nyang lagèe nyang mulod kan, peugöt lomba azan. Neu-eu eunteuk soe nyang meunang, leubeh Honda saboh. He, neumie muda kan. Ha, Honda jok saboh. Ha, Honda nyang model cruk di tangki kan. Ha, teurubah cruk di aspal dua-dua ngon Honda. Nyang ka awak azan. Uroe jih ka na sang meudua thon ka u likot na, ka na ipeuleumah bak TV Pak Camat kan, nyang azan di Arab ka na. Awak Aceh nyang meunang lomba azan di Arab na. Lhèe droe ka na, aléh leumboi lhèe, leumboi dua. Ibi péng 3,4 miliar ijok péng ka na. 3,4 ijok lé awak Arab. Nyang sigoe azan di Arab, 3,4 miliar ijok péng. Nyang meunyoe ta-azan di Aceh, 340 boh reuloh meuseujid hana teumeung péng di nan Pak Camat. Itanyoe ukeue tapeugah Pak Camat nyan. Ya, bi Honda-Honda saboh ngon item azan. Enteuk nyang meunang nyan, jih tapeuduek ju bak meuseujid. Ha, tapeugah kah gaji enteuk, ya, 2 juta sibuleuen, azan-azan mugreb sagai. Ya, meunan beuna meulhèe keuh. Ha, 2 juta sapo, han ka teumeung kah sipulan nyan buyutin. Leubeh-leubeh meuseujid binéh jalan, ya. Teudeungoe lé ureueng galak, ureueng lewat, ureueng-ureueng Malaysia sigoe geujak baca. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu. Woi, deungoe lé ureueng, Masya Allah, Aceh luar biasa. Ha, walaupun ureueng hana i meuseujid. Teutamong u ureueng azan nyan imum, nyan makmum lom. Ha, nyang peulaén na meuazan, nyang gura kon meuseujid u beuraya ureueng azan, biju konco. Na hana tupat lé daerah tanyoe, daerah tanyoe. Nyoe kon haba dusta lôn tuan peugah. Ipak ngon lôn tuan dua lôn jak. Lôn piôh mugreb, bèk lôn peugah pat meuseujid, takot ipreh kèe bak jalan. Lôn piôh mugreb nyan Teungku, lôn sakét iék lôn, lôn kheun bak ngon hinoe meutada seumayang. Teungoh azan. Watèe trok hayya 'alas shalah, kon hayya ikheun. Hayya 'alal falah. Ya Allah, ya Rabbi, ya dak meunan ka peutujoh lam punggong kuculok. Nyan hana ikheun, hayya 'alas shalah. Beurôh, meurunoe azan. Nyang ureueng azan, nyang meusti roh meurunoe geuazan, ci deungoe. Nyang salah jih, salah-salah ta-azan nyan rot keu murtad cit nyan. Ipeugah lé ureueng droeneuh ulok-ulok bak azan geuh, kon ulok-ulok kupeugah hai bangai hai. Ureueng azan kan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan a, nyan hana panyang nyan. Allah, ya, ju langsung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sidroe ureueng geuazan geupeupanyang bak a. Allah. Nyan murtad geuh. Murtad geuh nyan. Pakon? Watée geukheun a, nyan jeuet keu a nyan jeuet keu bahasa istifham bahasa ureuëng beuet. Allah, teutabôh makna bukan Allah Maha Besar nyan. Adakah Allah itu besar? Nyan makna. Meusti panyang a, adakah Allah itu besar? Jadi ragu teuh keu Tuhan, murtad teuh. Hana patéh neukalon bak HP nyan ata Abu Lé Titi peugah. Abu Lé Titi, han ka patéh keu lôn, beuka patéh keu Abu. Ikah ngon lôn cit lheueh ka undang, beuka patéh han. Tika peuleumah layang kah keunoe ka undang lôn. Nyoe ka panai aku. Nyoe ka lheueh ku eu layang nyoe. Nyoe sang 4 Desember nyoe pui pat saboh. Mitang buleuen nyoe. Ha, oh, meulampu kahu ya, hana. Aneh na meulampu pih meublueb lé, lé aneh na. Nanti kambai. Bintang buleuen ka watèe. Ha. Hana, nyang na ukalon gop gok-gok mirah putéh jih saboh lé seupôt. Ha, oka mirah putéh nyan, di Indonesia nyan nyang gop gok-gok laén teungoh mandum kalon. Ha, pat siat mata tu beli ubé raya. Ipeugah lom ata awak awai bah. Tuléh bak layang awak awai. Pane na awak awai lagèe nyang geupeugah layang. Nyan ata awak jinoe lagèe nyan. Bukai lé peubuat ka keunan. Meunyo hana tapeugah nyoe, si hana mi peureumeun pih. Ka. Oh, ka trok cerita. Hana meuho lé kan? Kan hana meuho lé, beu teuk. Watèe lahé Nabi neu, nyang keujeuet watèe lahé aneuk tanyoe, ya. Bèk deungoe lé, bèk meupèp-pèp. Ladôm jih meupèp-pèp lom, mak-mak bidan meupèp-pèp. Mak bidan jameun lom leubeh parah lom. Rumoh-rumoh Aceh jameun. Watèe lahé aneuk miet geubuka guha aju nyang bak binéh guha geuduek, geucok ié brum geuteumanoe. Aneuk miet ka imoe ban lahé, uwa, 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 uwa. Imak bidan nyan teungoh geupok, teungoh nyan teungoh geupok-pok aneuk miet. Seungap, seungap, seungap. Ka sijuek. Inoe tasôk bajèe laju, tasôk bajèe. Ka sijuek, cuco nenek. Uwa, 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 sayang, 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 sayang. Ka eu lé dhoe lagèe dhoe yah chik jih. Lagèe lapangan futsal dhoe. Ya Allah, idong-idong lagèe pidong apa cut, ih, lagèe boh jambèe meulaboh idong. Punyueng Allah, ya Allah, habéh lagèe punyueng kah na bon. Oh. Lipéh punyueng bagah meuti. Gaki alah muli eu lagèe gaki kah teupèng lagèe pisang goreng gaki. Nyan geumpèp-pèp. Ya aneuk miet imoe laju-laju, uwa, uwa, sayang, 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 hipang, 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 uwa, uwa, uwa. Geuteumé cukéh lé mak bidan. Boh cidip, boh cidip, boh cidip lom. Rupanya geucrông ju ié brum lé geuteumanoe, boh cidip, boh cidip, deng, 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 bram lé geuteumanoe. Rupanya bak geuneuk crông ié keudeh, jaroe geuleumoh, rhot teuk aneuk miet, bum lam guha, keudeh yub moh rhot. Geureubom aneuk miet u yub moh, rumoh Aceh rhot u yub. Asèe ka ipreh. Itugom lé asèe mi baplueng teuk. Geugrok-grok mak bidan. Alah, muli eu, hana lé aneuk keu ka icok lé asèe. Beudah jak lé. Rupanya bak sagoe pageue ikeubah. Ya asèe meutuwah nyan pih gèt akai. Hana ipajoh ikab mantong. Beudah jak cok teuh aneuk nyan, ka keuh watèe cok aneuk nyan, pane azan ilèe lom. Kon cok puplueng bak Polindes, suntik rabies anti anjing gila. Man pajan azan, pane azan-azan lom. Ka keuh rayeuk aju aneuk nyan kan? Ka viral lé jih. Manyak ban lahé kan ka viral aneuk miet ikab lé asèe. Ka keuh beudoh jok bak sikula, sikula geujok. Bak dayah i sampéng rumoh hana geuteupeue jak jok. Meusigoe hana geujok. Tamat SD, SMP, SMP, SMA, SMA, jak kuliah ka u Banda Aceh sampai S1, S2, jeuet keu peumimpin. Meuhut-hut paléh akai, peungeut masyarakat sabe-sabe. Cit teumon asèe kab kiban hai peungeut gob. Ka, Nyan keu contoh, keu contoh. Bukai lé. Nyoe, nyan hana inoe lôn peugah, nyoe ceurita i langét. Ha. Maka watée lahé Nabi hana gabuek. Rupanya watée lahé Nabi teungku, ya, watée lahé Nabi. Bak sagoe Ka'bah Abdul Muthalib teungoh geuduek bak sagoe Ka'bah. Teungoh geuduek-duek Abdul Muthalib geudeungoe teuk tum sigoe. Aléh tum bum sigoe. Rupanya meubam bum teuk puta su. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bum lé reubah patong. 360 boh patong geurubang-geurubum, rubah patong anco, Lata, Uzza, Hubal, Manat, patong nyang raya-raya abéh hanco geurubang-geurubum. Teungoh hanco patong nyan Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah geuduek geukalon, puta lé keujadian. Angén han, geumpa kon, pakon patong abéh reubah. Rupanya Abdul Muthalib geuatrét, geuatrét, geuatrét. Bak geuatrét-atrét Abdul Muthalib meusadeue bak sagoe Ka'bah. Watée meusadeue até geususah, peue ta keuneuk keujadian nyoe. Rupanya teungoh meusadeue nyan Abdul Muthalib, mi meusu teuk sagoe Ka'bah. Sagoe Ka'bah meusu. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Imeusu sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib, geuteugom sagoe Ka'bah, geugusuek sagoe Ka'bah. Kheun Abdul Muthalib, "Pat babah keuh ka meusu? Pat babah keuh ka meusu? Barakon keuh that treb ka kuéh inoe hantom ka meusu, nyoe ka meusu goh, ci meusu lom." Meunyoe basa geutanyoe, teungoh geugusuek-gusuek nyan ka imeusu sagoe saboh teuk. Imeusu saboh teuk. "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geubeudôh Abdul Muthalib geugusuek lom bak sagoe Ka'bah, ka meusu lagoe. Pat babah keuh, teungoh geugusuek-gusuek nyan, ka imeusu saboh sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Teukeujot Abdul Muthalib, lhée boh sagoe Ka'bah ka imeusu. Geukeureuléng bak sagoe saboh teuk, geukheun nyoe basa geutanyoe, "Peue kapreh kah lom?" Rupanya sagoe nyang keupeuet imeusu lom. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Di Asiah ka geucok Nabi Muhammad ka geumat. Geukalon ateueh muka meujeureulah, meusineuk darah tan meulabu. Teungoh geumat-mat, geutajô malaikat, geucok lé malaikat, geupangkée Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba, geupeuék u angkasa, geupeuék u ateueh langét. Keupeue geupeuék u ateueh, jak peugah peungumuman lé malaikat bak cicém nyang teungoh ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruek-kupruek sayeuep mandum. Ha, rupanya cicém-cicém jitreun mandum u bumoe. Pakon? Seunang até wab lahé na ata lam angén jitreun. Nyang keujeuet malam nyoe neueu angén layang-layang jitreun lahé Nabi. Empat saboh nyang goyang-goyang. Ka Rupanya geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Keupeue geuba u laôt? Jak kawén kot? Kon. Jak manoe laôt? Kon cit. Geuba Nabi geutanyoe u laôt, jak peugah lé malaikat bak eungkot nyang na lam laôt, peue nyang na asoe laôt. Wahai binatang nyang na lam laôt mandum, asoe-asoe laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena eungkot-eungkot nyan jiteumugom mandum Teungku. Seunang até wab lahé Nabi. Geucok Nabi lom lé malaikat geuba lam uteuen, geuba lam rimba. Jak peugah bak binatang nyang na lam uteuen, "Wahai binatang lam uteuen, wahai lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, etek angsa, Muhammad ka lahé." Ubena binatang-binatang bak kayèe sujud mandum. Rupanya binatang-binatang sujud mandum. Nyang hana sujud dua boh binatang. Bui ngon asèe, nyan nyang hana sujud. Watèe lahé Nabi, bui ngon asèe hana sujud, nyan laén partai dua boh. Nyang keujeuet watèe tapeugöt maulud na ureueng meudua droe nyang hana setuju, nyang keu partai blah rot nan. Nyan rupanya watèe lahé Nabi. Meunyoe meunan Teungku tagisa bak sot. Uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe umat Muhammad, nyang peurtama uroe lahé Nabi, nyang keudua Isra dan Mi'raj, nyang keulhèe Lailatul Qadar. Nyang keupeuet, uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe umat Muhammad adalah Nisfu Sya'ban. Peue keujadian malam nisfu nyan? Rupanya nyan malam nyan pih geutreun malaikat Jibril geujak peugoe Nabi tanyoe teungoh teungeut, "Muhammad, qum, beudôh. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Geuyue beuet jaroe Nabi tanyoe, geuyue beuet ulèe, geuyue meudoa. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibrail, ma hadzihil lailah?" Peue malam, malam nyoe Jibril tapeugoe lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah." Malam nyoe malam geubuka pintoe langèt, malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. Malam nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh pintoe langèt geubuka lé Allah Taala. Nyan maka malam nyang paleng gèt teumasok malam nisfu Sya'ban. Nyang ukeue tapeugah ceurita nisfu. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gèt. Malam nyang paleng gèt 'oh lheueh nisfu malam Asyura. Peue Asyura? Asyaratun, 10, malam ke-10 daripada buleuen Muharram. Peue peristiwa bak 10 Muharram? Le that-that peristiwa. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Geucok Nabi Idris geupeuduek u langèt keupeuet. Wa rafa'a fihi Isa. Geucok Nabi Isa geupeuék u langèt. Nyan malam Asyura. Alheuh nyan akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geumalam 10 Muharram. Falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israil. Alheuh nyan di antaranya, alladzi taballahu fihi ala Adam. Geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Peue keusalahan Nabi Adam sehingga geutueng taubat bak 10 Muharram? Aci neukalon, nyoe juga keuleubihan Nabi Muhammad. I Nabi Adam lheueh geupeugöt lam syeuruga, tinggai ngon Siti Hawa dua. Cukôp seunang dua geuh lam syeuruga, dua geutok. Rupanya geupeugöt di jén lé Allah Taala, geupeugöt Iblih. Watèe geupeugöt Iblih, geupeulôp di jiji lam syeuruga. Ikalon ateueh Nabi Adam, Nabi Adam na ngon dua. Teuingat Iblih, adak bèk na Nabi Adam ngon Siti Hawa, cit lôn tinggai lam syeuruga. Ha, teuingat Iblih, kiban cara nyoe Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet awaknyan dua lam syeuruga ngat tinggai lôn. Rupanya bak saboh uroe bak ideungoe Allah neukheun, "Wala taqraba hadzihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, bèk kapajoh boh kayèe nyoe beuh, meunyoe kapajoh kah zalim. Watèe ideungoe lé Iblih nyan ceurita, imeusumpah Iblih teungku bak Nabi Adam. Ipeugah bak Nabi Adam, "Adam, Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga. Tapi Adam, meunyoe kapajoh boh kayèe nyoe kah han teubiet." Neuseuôt lé Nabi Adam, "Allah han geubi pajoh." Nyang keu Adam han geubi pajoh. Rupanya geuneuk peuteubiet kah lam syeuruga. Tapi meunyoe kapajoh Adam, nyoe boh kayèe, nyoe boh kayèe khuldi. Makna khuldi kekal. Meunyoe kapajoh kah kekal lam syeuruga. Allah geupeungeuet kah Adam. Ya, han geubi pajoh. Padahai meunyoe kapajoh kah kekal. Beudeumi Allah Adam. Ya, imeusumpah Iblih. Bak imeusumpah Iblih ipeubloe nan Allah, nyang keu awak nyan roh geupajoh Nabi Adam. Nyang deuh Iblih iseumeungeut ipeubloe nan Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe le that ureuëng geuseumeungeut geupeubloe nan Allah. Asai ka seumeungeut nyang ka peubloe nan Allah. Na ureuëng meukat eungkot. Padum bang eungkot? 25. 20 hanjeuet bang. Uma kibang kupeugah reu. Hanjeuet kubi, dan meuleh ka meunyoe jeuet kubi, kubi. Nyan kon kupeugah bak droeneuh, beudeumi Allah kupangkai dua-dua. Padahai 18 geucok. Nyang bak peubloe nan Tuhan, meusaja ju bak raga eungkot nyan beudeumi Allah ku, nan Allah lam raga eungkot rot. Maka ci neukalon uroe nyoe, ureuëng seumeungeut-seumeungeut le peubloe nan Allah. Lakée meuáh, mulai presiden sampai trok bak peujabat nyang peumeurintah, watée ilantik mandum Quran ipeuduek tulée, nyo kan? Kan peuduek Quran tulée. Ha, beudeumi Allah, saya akan berbuat pulan. Teuh peubuet pane demi Allah, kan demi peumeurintah tu. Peubloe nan Allah. Rupanya Iblih pih lagée nyan ipeubloe nan Allah. Geubeudôh Nabi Adam, plak geupajoh, bandua geumeuramah. Geucok Nabi Adam geupeutreun trok u donya lé Allah. Di Iblih ipike jih tinggai, rupanya jih geupeutreun. Nyan, meunyoe akai brok até bak tapike ngat susah gob, rupanya susah droe ujong. Watée peureulée, peureulée tanyoe beumaté gob, mai tanyoe ék udeb teuh sabe. Nyang ka akai Iblih. Iblih nyan teungku asai ka susah gob cukôp galak ai. Sifeuet Iblih asai ka susah geutanyoe, nyang beutamong geutanyoe nyan cukôp raya ai khém Iblih. Aci neukalon burông, na toh neueu burông? Iran ami na toh neueu burông? Hana. Tameulakée bak Allah beumeurumpok keumalam nyoe. Bak TV ci neukalon nyang akai burông kan? Nyang ci neueu akai burông kan? Bai jak bak rumoh gob nyang akai burông. Ha, bai jak nyang poncong ya kan? Bai jak bak rumoh gob, tok-tok pintoe lé phon. Hana ikheun keu assalamualaikum, burông meunan assalamualaikum. Geubeudôh po rumoh geujak, po rumoh geubuka pintoe, sab buka pintoe, bangkat ka gadôh jih. Geu-eu lé po rumoh, "Soe? Soe? Soe tok-tok pintoe?" Lhée dudoe ka hék geudong, plueng geutôp pintoe, gunci lom. Meulikot gobnyan ijak lé lom burông, itok-tok lé lom. Geukheun lé po rumoh, "Soe lé? Bék mayang-mayang hai." "Soe?" Plak geubuka pintoe, ka hana ureuëng, geutôp lé lom. Ijak lé burông, itok-tok lé lom. Cukôp susah, cukôp seunang até burông. Ka susah nyoe. Lhée dudoe geukheun po rumoh, "Nyoe sigoe teuk, hai kubuka lé beuh." Plak geubuka, idong ju burông paih bak babah pintoe, bang kalon. Au! Pam rubah ureuëng po rumoh. Nyan burông nungku beureutéh iplueng. Cukôp seunang, nyang keutira iplueng. Nyan, seunang burông teuka rubah gob. Beususah gob cukôp seunang i burông. Nyang keujeuet na ureuëng akai ngon lagée nyan ju. Asai ka susah gob cukôp seunang, nyan gohlom maté ka jeuet keu burông nyan. Ha, meunyoe na teungku bak dayah beugeuplueng teungku-teungku geutinggai dayah-dayah nyan, i burông nyan cukôp seunang até, ka eu le keu kée. Ha. Bukai deh. Nyang meunyoe geuék geuchik, beugeutreun geuchik nyan. Kiban cara, imita cara geuchik nyan beugeutreun. Nyang kurang lé geutreun geuchik nyan jih pih hana iék. Adam iék jih, paih jih, nyoe jih paih iék. Até seunang ikheun ngon kée, ka eu geuchik-geuchik kupeutreun. Mai droeneuh, ikée hana peue pih. Adam meudeh peutreun geuchik, ék jih, nyan pih kon. Nyan, nyoe akai tanyoe, nyoe meunyoe lagée nyoe akai, nyan gohlom maté ka jeuet keu burông. Rupanya hadirin yang berbahagia, Iblih teungku ka keuh meugeupeutreun teuh jih. Nabi Adam plak geupeutreun keunoe donya. Iblih geupeutreun u donya. Meunan geupeutreun Iblih, nan tuho phon that Iblih ijak. Meunan geupeutreun Iblih u donya. Di Iblih ban geupeutreun u donya, u laôt yue ijak lé phon. Ha, ijak u laôt. Nyoe bék salah-salah peugah ndeuh, bék na ureuëng jak u laôt, teuguwoe peugah, "Oh, ka iwoe Iblih." Nyang gura peurumoh geukheun, "Ka iwoe Iblih, lôn na ka puwoe péng Iblih." Geutumbok lé lakoe, hana jilbab teuh. Iblih ijak u laôt, lagée haba bunoe, ka jak mita eungkot cit. Iblih jak peugah bak eungkot, "Eungkot, hai, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka geupajoh ata larangan Allah." Jak peugah bak eungkot lé Iblih. Rupanya bai deungoe lé eungkot, Ibeudôh eungkôt nyan ipeugah bak eungkôt jéh. Eungkôt jéh peugah bak eungkôt jéh, meupeugah-peugah teuk, cukôp bagaih aju informasi Teungku, model bagi bak grup ju. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keu Nabi Adam. Neukalon lé Allah Taala, oh, meunoe eungkôt, ka duek peugah-peugah keu gob. Geucok eungkôt lé Allah Taala meugeusuet di lidah. Ya, geusuet lidah. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub, pakon eungkôt hana lidah, rupanya nyan peunyeubab. Gara-gara bak kheun-kheun keu Nabi Adam, maka geupinah lidah. Aci neukalon binatang laén mandum na lidah. Kaméng na lidah, leumo na lidah, keubeue ubé silop meurado lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Nyan geupeugah lé Allah, eungkôt hana lidah. Hana patéh teungoh beungoh teulewat mugée eungkôt neuhôi. Peugah bak mugée eungkôt, "Mugée eungkôt! Eh, eungkôt saboh nyang na lidah." Seuôt lé mugée, "Nyang pat eungkôt neucok, lidah droeneuh suet." Rupanya nyoe peunyeubab eungkôt hana lidah, geusuet lidah lé Allah. Awai phon na lidah eungkôt. Ya, rupanya gara-gara peugah keu Nabi Adam, geusuet lidah. Ya, rupanya. Nyang keujeuet ureuëng nyang kheun-kheun keu gob, nyan di akhirat geusuet lidah lé Allah. Mupat. Nyang mupat nyan uroe nyoe boh ngon babah, boh ngon jaroe. Nyan jaroe-jaroe jih mupat ngon. Iteumuléh lé jaroe, sab ituléh-tuléh engkon-engkon. Tuléh ejek ulama macam dum uroe nyoe, ejek macam keu agama dum. Nyang ureuëng ejek-ejek nyan, nyang tuléh-tuléh nyan, nyan singoh geusuet lidah lé Allah. Nyan mupat cit. Maka geupeugah lam Yasin neukalon, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe, jaroe jih peugah haba ngon. Nyang keujeuet kepolisian uroe nyoe meusti na kasus pembunuhan. Beudôh sidroe ureuëng pluek itôb gob. Watée ka iplueng ureuëng nyan, itanyoe ban taeu manyét, jak lapor bak polisi. Nyan polisi teungku meunan trok keunan na sikin ieu bak pruet nyan. Nyan hana mat ilée sikin nyan. Hanjeuet mat-mat ilée. Pakon? Parné icok plastik, ibalot ilée nyan bebe barang bukti. Teuba u kantô polisi, pereksa bak goe sikin. Nyan putai pereksa, kan sidik jari pereksa kan? Keupeue pereksa sidik jari? Rupanya nyoe bak sidik jari nyoe iteupeue teungku soe pembunuh. Nyang keujeuet uroe nyoe tapeugét paspor beuna cap nyoe, sidik jari, cap jempol. Uroe nyoe ci neueu tapeugét-peugét KTP macam dum kon beuna cap jempol. Keupeue ilakée sidik jari? Ngat meusoe po. Rupanya di akhirat nyan meunan nyang keujeuet geupeugét lam Yasin nyan. "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe, jaroe peugah haba di akhirat. Maka uroe nyoe le that jaroe mupat dum, tuléh nyang kon-kon dum, tuléh hina gob macam-macam dum. Nyan jaroe nyan singoh di akhirat peugah haba. Nyan nyang habéh gura watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Di akhirat geusuet lidah. Watée maté geupeukreueh lidah. Beudôh Teungku Imum, geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Watée keuneuk maté, teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Geusok Teungku Imum, "Peue ôk ma kok?" Ka kheun ju keudeh. Kah sabe ka lawan lôn. Nyoe sigoe teuk nyoe, nyoe keuneuk maté keuh, ka meuratéb hai. Keuh meunyoe ka teumeung keu la ilaha illallah tamong syeuruga keuh. Ka kheun ju, "La ilaha illallah." Tapi gara-gara mupat, teuhah lé babah, teusuet lé lidah. Oh. Geusok Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté meuhai. Ilong honda, honda gob pakai. Nyan, rupanya nyoe peunyeubab. Nyang keujeuet Iblih teungku, nyan, ijak u laôt. I Nabi Adam meunan treun u donya geumo Nabi Adam, meureutoh-reutoh thon mo Nabi Adam. Sampoe dudoe Nabi Adam geubeurangkat, geujak Nabi Adam, saboh-saboh langkah geujak, bacut-bacut geujak. Ho geujak, u Arab ho geujak Nabi Adam. Troh keudeh, geubeudôh Nabi Adam geuék ateueh saboh bukét, geumeudoá ateueh bukét nyan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, ya Allah, neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn keulayi, ya Allah." Rupanya ban geumeudoá meunan deuh Siti Hawa teungoh geujak ngon dapak idéh. Beudôh Nabi Adam geutreun dari bukét nyan, maka bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Puta jabal, bukét, rahmah, artinya kasih sayang, bukét kasih sayang. Rupanya geutreun Nabi Adam jak meurumpok ngon Siti Hawa, ban meurumpok, iteubiet su lam babah Nabi Adam bandua, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyoe keuh zikir Nabi Adam. Sabe-sabe geupeugah bak Allah, "Rabbana, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalem droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, ya, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah." Rupanya ka hék Nabi Adam ka meuthon-thon ngon Rabbana zalamna. Bak saboh uroe, Nabi Adam teungku geutawasul. Peue tawasul nyan? Geusangkot nan gob keunan. Meunyoe bahasa geutanyoe, bahasa ureuëng peugöt surat, peugöt tembusan. Peugöt tembusan. Nyang peugöt surat Pak Geuchik, tapi boh nan camat. Tembusan Bapak Camat, Bapak Kapolsek. Teududoe peureulée bujauh keudeh bacut, Bapak Kapolres. Ya, na tembusan. I Nabi Adam meunan cit. Ka hék geumeudoá ngon Rabbana zalamna, bak saboh watée roh geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, bibarkati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad." Nyan bak meuceukat ngon beureukat Muhammad, nyoe nyang aneh. Nabi Muhammad gohlom lahé. Nabi nyang keuphon Nabi Adam. Manusia pertama Nabi Adam. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Tapi Nabi Adam geumeudoá ngon nabi nyang penutup. Padahai ka na nabi laén ilée, Adam, Idris, Nuh, pakon han geumeudoá ngon nabi laén? Pakon geumeudoá ngon nan Nabi Muhammad? "Faghfir lana, ya Allah, bibarkati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Watée geumeuceukat keu Muhammad, nyan keuh geutanyong lé Allah. Meugok-gok aras. Aras nyang na bak langét keutujoh meugok-gok. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugöt, kheun Allah Taala. Nyan geukheun lé Allah, pat katuri Muhammad gohlom kupeugöt. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugöt lôn, ya Allah. "Fayanfukhu mir ruhi." Watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam, dari ujong aki teungku itamong roh. Iék roh bacut-bacut. Rupanya trok bak lipat teuôt roh ipiôh. Ahlinya ibeudôh roh, iék lom roh keunoe sampoe bak pusat. Trok bak pusat ipiôh. Ibeudôh roh Nabi Adam iék lom trok bak dada. Watée trok bak dada ipiôh. Rupanya sab trok bak reukueng. Nyan barô wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, lôn beuet ulée. Nyang keujeuet roh geutanyoe watée teubiet lagée nyan. Nyan, roh tanyoe watée ijok, ijak aju roh nyan sab. Tapi bék neupike roh bak aki. Seubab na ureuëng nyang putôh aki hana meuninggai. Nyan meunyoe roh hana teudupat, tapi tanyoe meunan. Nyang keujeuet ureuëng watée keuneuk meuninggai, kareuna ureuëng muphom geujak geumat bak aki, ban geu-eu ka leupie aki, oh, ka meulaén nyoe. Nyang geupeuék ju bacut-bacut, ka meuhi leupie ju. Rupanya roh ka iék. Iék trok bak pusat. Ahlinya watée iék bak dada, nyan ka mulai meugeulumbang dada. Sab, iék bak reukueng. Watée bak reukueng, krong sigoe, nyan game over. Rupanya Nabi Adam watée trok roh bak takue, siap meubeuet ulée. Wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée, ya Allah. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Lôn kalon bak tiang aras. Nyan kheun Nabi Adam. Geuteumeung kalon bak tiang aras bak langét nyang keutujoh. Maktuban. Meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, lôn kalon, ya Allah, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, ya Allah, kheun Nabi Adam. Hana meuseulang nan ngon nan laén, ya Allah, lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyoe mulia, ya Allah, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe meunan, ya Allah, faghfir lana bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon lôn, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Nyan keuh geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Ka beutôi gata, hai Adam. Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ya, ngon beureukat nan. Padahai meunabi gohlom lahé, tapi nyan dub keuleubehan Nabi geutanyoe trok bak nan geupeumulia lé Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, taulang bak sot, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi, alheuh nyan Isra dan Mi'raj, alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura. Nyang teurakhir, uroe nyang paleng gét adalah uroe Jumaat. Ya. Meunyoe malam nyang paleng gét malam Jumaat. Man peujeuet gét malam Jumaat, Teungku? Hai, geupeugét lam kitab tasawuf, kiamat donya uroe Jumaat. Jadi, kiamat uroe Jumaat keujadian. Man geuseuôt lé ureuëng peue kiamat nyoe, Teungku? Hana teuntée, kadang kiamat ukeue. Kadang Jumaat ukeue. Ha, peue Jumaat nyoe, Teungku? Kadang kon, kadang Jumaat ukeue, kadang Jumaat lusa, kadang Jumaat 2026, kadang 30 dan sebagainya. Tapi beutapatéh lé geutanyoe, kiamat donya uroe Jumaat. Ya, maka ureuëng awai malam Jumaat geumeuhabéh-habéh. Pakon geumeuhabéh-habéh malam Jumaat? Geutakot kiamat uroe Jumaat. Meunyoe kiamat uroe Jumaat, malam Jumaat gét, mudah-mudahan geutanyoe husnul khatimah. Nyang keujeuet malam Jumaat di Aceh jameun beuet Yasin malam Jumaat, dalaé khairat malam Jumaat, di dayah malam Jumaat beuet Yasin, alheuh nyan na muhadharah malam Jumaat, dumpeue malam Jumaat. Di ureuëng geutanyoe lawét nyoe asai meuceukat peue malam, malam teungoh, malam Jumaat. Yes! Nyan sipeue sagai tinggai geuh. Nyang meunyoe tateumeung geuh nyan taplah ulée geuh lam utak geuh luweue kolor sagai. Padahai malam Jumaat geuyue beuleu ibadat. Malam Jumaat na ayat-ayat nyang sunat tabaca. Yasin sunat baca, rayeuk pahala. Surat Waqiah. Man geuseuôt lé ureuëng tabaca ju Quran mandum, Teungku, gét cit. Teuma nyang gét-gét ayat nyang le-le pahala. Surat Kahfi, alheuh nyan peue lom. Ya, surat Ar-Rahman, malam-malam Jumaat. Sampai na lam kitab, Teungku. Sampai na lam kitab nyang geupeugét lam kitab malam Jumaat, rupanya malam Jumaat nyan roh-roh ureuëng chik geutanyoe geuwoe rumoh. Geuwoe roh ureuëng chik. Geulakée idin bak Allah malam-malam Jumaat, teumasok malam nisfu Sya'ban, nyan roh nyan woe rumoh. Peubuet geuwoe roh rumoh, geujak kalon asoe rumoh. Geujak kalon rumoh nyang geutinggalkan, harta nyang geutinggalkan, bajée nyang geukeubah soe-soe. Ma ék na geujak kalon nyan geukalon, na ijok keu seudeukah harta geuh nyan, ata nyang ka geumita meuploh thon. Maka ipeugah keu lagu lé awaknyan, "Malam Jumaat, ulama peugah." Rupanya lam kitab na nyan. Jiwoe aruwah u rumoh tangga, jidong bak pintoe, jaroe meulayang, arwah masa nyan geuharab doa. Rupanya arwah geuwoe, nyang keujeuet ureuëng awai malam Jumaat geukhanduri, geuboh nan khanduri arwah. Nyang na yatim 10 droe geubi bu aneuk yatim, ha ék 15, ha ék limong dua, ha ék dua sidroe aneuk yatim geubi bu aneuk yatim malam Jumaat geusuek-geusuek bak ulée. Nyang geuniet pahala keu arwah. Ladôm na ureuëng bangai bacut, geupeugét khanduri, geupeuduek lam kama, geugunci pintoe, geupeugah bak aneuk bék tamong-tamong lam kama, iwoe arwah jak pajoh bu. Geupike geuh nyan arwah lagée biasa woe-woe jak pajoh bu meunan, pane arwah jak pajoh bu, boh nyoe arwah woe pajoh bu, tai geuwoe arwah ma teuh pajoh bu ka jeuet, geuwoe arwah yah. Tai lheueh pajoh bu hana rukok. Nyan meunyoe tapeugah meunan arwah meunan lagée nyan, nyan kan sampai enteuk bék sampai salah ureuëng inong, ureuëng inong pih salah deungoe. Peugah bak lakoe keuh nyoe malam Jumaat bang bék taéh sapat tanyoe bang, bék macam-macam bang malam Jumaat. Pakon dek? Hana deungoe dakwah Teungku Wahid ureuëng nyan. Peugah malam Jumaat arwah geuwoe, geu-eu tanyoe malée teuh. Geupike geuh nyan arwah model lagée tanyoe, model cungke bintéh-bintéh gob, lum gob. Hana, arwah nyan hana jak kalon kon-kon, jak kalon nyang positif mantong, nyang negatif hana. Ha, arwah nyang meuguwoe seunang geukalon aneuk lam rumoh, limong aneuk geuh. Rupanya bak sagoe beuladeh, Yasin wal Qur'anil Hakim. Tanyoe limong boh aneuk miet peuet imeudoa saboh hana imeudoa ka lheueh geutanyoe. Lagèe peumilihan ku, sidroe hana piléh tanyoe, laén piléh, ka lheueh tanyoe. Nyan arwah nyang keu nyoe na aneuk bak dayah. Mak arwah-arwah meunyoe arwah ureueng inong woe Teungku sa, nyan seupôt Jumat, arwah nyan gisa lom bak kubu lom. Nyan arwah nyoe meureumpok ngon arwah sampéng rumoh. Sabe-sabe arwah. Meutanyong-tanyong cit. Tanyong lé arwah blah ranoe, nyang putai kah nyan, dak basa tanyoe lagèe ureueng woe mulod keunan. Na tijik Abu Kulah, na Abu Lukat, na boh iték masén, na mi, na keurupuek mulieng lam plastik. Tanyong lé arwah blah ranoe, nyang putai nyan. Geuseuôt lé arwah nyoe, nyoe Yasin, aneuk woe teupie raya. Nyang puta blah radeh nyoe Ar-Rahman nyang woe Samalanga. Di blah radeh nyoe surat Waqiah ata aneuk woe bak Abu Kuta Krueng. Di blah radeh nyoe surat Kahfi aneuk nyang bak dayah blang blah deh. Man plastik soh, nyang plastik soh nyan, nyan blah deh blang teuboh. Hana sapeue na iwoe gadôh kuwoe kèe gadôh main game keudroe. Mam nyoe arwah ureueng inong kadang-kadang nyang peurupah that lom, watèe geuwoe nyan aneuk limong boh, watèe geupuwoe plastik nam. Tanyong lé arwah blah radeh nyan saboh teuk plastik putai dalam. Geuseuôt lé arwah ureueng inong nyoe, nyoe Qul huwallahu ahad 11 goe, ata bak lakoe awai. Kai meukawen laén tapi. Ngon sinong nyan meukawen, kai bulée hamé kalon. Panya ka jeuet keu arwah mantong beungéh cit geulakoe meukawen laén. Ya, rupanya bahagia. Nyang keujeuet malam nyang paleng gèt teumasok malam Jumat. Uroe meunyoe uroe nyang paleng gèt teumasok uroe Jumat. Ya, meunyoe barokon di Aceh ma uroe Jumat pre mandum. Ya, tôb keudè-keudè, jak u meuseujid uroe Jumat. Ban beungoh jak u meuseujid. Man geujak seumayang ku kon, jak gotong royong. Beungoh gotong royong peugleh meuseujid. Ha, beugleh, ha, broh-broh pinah mandum beugleh. Ha, lala WC nyang peunteng that. Geutanyoe uroe nyoe lakèe meu'ah, meuseujid lagak, WC nyang na gèt. Nyoe rak umumnya ho nyang tajak i Aceh lagèe nyan. Teuh tajak bak WC na nyang ka sikhan uroe tateuga lampu thap, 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 thap. Hana hu ban taloh kat rupanya hana bola. Meuseujid ubé raya nyoe, bola hana. Nyan jan na meuseujid ban tatulak pintoe WC geureumu meurubah, rupanya hana ensel. Payah tabeuet pintoe blak tapeudong. Lheueh nyan aneuk gunci, nyan aneuk batèe ubé-bé boh u nyoe raya tulak teuh nyan. Nyan habéh gura lheueh tatamong dalam mantong na ié hana gayong. Na gayong beukah punggong. Ban taeu lam WC, ék ubé raya meukuin meunan. Untông hana ikheun lé ék nyan, bèk tamah lé bang. Kamoe that trép ka peugah proposal hana lewat. Macam-macam model. Na nyang lheueh tasut siluweue ija-ija krông mandum abéh tasut ban taneuk lak ka hana labang. WC lagak, labang ék na. Nyan ban kriet ureueng. Labang hana, hana teupat lak, ka keuh itanyong ék sakét that, ka keuh iluweue ngon ija krông payah tamat, peuduek tulèe meunan lagèe tajak lam banjir lam WC. Nyan habéh gura teuh taduek pintoe ruhueng nyan pih gawat lom. Ubé raya ruhueng pintoe. Meunyoe taduek i dalam, itanyong i dalam deuh u luwa, ureueng luwa deuh u dalam. Man kiban cara tatempè pintoe ék sakét ka keuh tacok i luweue kolor lé tasak keunan lé. Nyan le that masalah bak. Teuh tajak bak kran ié nyan, le lé. Ipasang kran ié, punoh kran teuh taeu. Na kran meu-20 boh, nyang jipakèk lhèe. Laén kon na nyang kran ka puta u langèt keudéh. Na nyang teuh tabuka ipo ié keudéh u ateueh. Na nyang teuh tabuka cap, tabuka ka sumbat hana teubiet ié. Teuh taeu blah radeh ka teusuak nyan ka itreun ié ka ijo nyan nyan. Nyang blah radeh ka isi silop, iculok u dalam. Nyang keu model-model nyan kran. Nyang habéh sakét bak teumpat kakoh ié. Bak kakoh ié, suap ban tatamong cit na kran-kran, beudôh tanyoe prak tatoh ié. Lheueh tatoh ié ban tabuka kran ka hana ié. Meutadong di na. Dong kalon tateugop. Ié ka lheueh iteubiet. Ho taneuk ba, ho taneuk ba, meunyoe na helm kan jeuet tapeusok helm. Meutadong-dong di na. Ilong geuthat peungalaman bagian nyan. Ilong asai lôn jak, teutap lôn buka kran ilèe, siap lôn buka kran. Pakon neuteupeue Teungku, na keujadian lagèe nyan. Ilong lôn buka kran ilèe, lôn jak cok ié ilong, lôn peuduek teuk lôn mita kaca, na nyang hana gayong, kaca aqua geulah lôn deungoe, lôn cok ié lôn ba. Ureueng sampéng geutamong ju, bra, rukok babah. Oh, rupanya bang buka ka hana ié. Meugeudang di na rukok babah geu-eu lé keunoe, geu-eu lé keudéh. Lôn eu teuk nyan, lôn kheun, hana ié bang nyoe. Nyoe bah. Neupreh ilée. Lôn jak cok ié lôn peuduek ureueng nyang lôn jok. Apa? Geucok ié sab digeura, ingat geukheun bak lôn, "Makasih, Pak." "Makasih, Pak," kheun lôn, lé pajan meukawen ngon ma geuh nyan, hom. Hai ka keuh, hai ka model geutanyoe lagée nyan. Ladôm bang geuh, "Makasih, Bang, beugét lôn dot." Nyan ban. Nyang keu nyoe nyang payah tapeurbaiki. Ha, beuna gotong royong peugleh nyan. Ladôm lam meuseujid kipah angén. Na neueu, Pak? Kipah angén. Na nyang model ladôm cit hana udeb, kipah angén rata, udeb that. Ladôm na nyang model udeb, nyang keunan sabé ibli, nyang keunan ipruek. Itanyoe sampéng, hai teubiet roh, roh tacukéh bak mieng, keunoe teugaga, hai, ipat. Ureueng gampông kaya-kaya, péng le nyan na. Lampu hana. Ladôm cit su mic krek-krok. Na nyang saboh model mic i meuseujid, teuh azan lagak dia, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Rupanya lheueh kamat mandum watée seumayang, sa seumayang. Gak su mic, meunan geuteukeubie, "Allahu Akbar." Ka abéh teukeubie mandum, nyang meulayeue di musu mic. Taneuk peulon hanjeuet lé. Itanyoe likot taneuk lingkeue gob, hana mungken dak peulon. Tadeungoe tu, Nyang saboh model cit jameun na musu-musu Cina lé dalam fong si tang song, fong si sa, fong fang. Na peue tadeungoe, ureueng-ureueng Islam seumayang. Nya, ci ukeue nyoe tapeugah meunan, uroe Jumat, peudeb gotong royong glé. Nyoe cukôp payah ka, gotong-gotong royong payah na ayah cek. Nyoe Pak Geuchik kan? Ah, ci peugah gotong royong. Nyoe Pak Geuchik peugah pengumuman. Pengumuman. Kepada masyarakat Kaya Jatoe, Jumat nyoe gotong royong. Isoe jeuet lé ureueng, péng desa ho neubah. Gadoh bak nyang péng desa gampông reuloh ju-ju. Gampông kuto laju-laju. Ya, na ci kali ukeue tapeugah meunan. Nyan lheueh tapeugleh meuseujid, tapeugleh meulasah. Bila peureulée keu kuburan peugleh. Beugleh lam jrat, nyan lam jrat tapasang lampu mandum. Maisoe lé ureueng keupeue lam jrat pasang lampu teungku, kadang na ureueng geutanyoe nyang meuninggai malam payah taseumiyueb. Awak geutanyoe na nyang beudôh ijak Malaysia, di Malaysia meuninggai, iji hana jeulaih ijak Malaysia, paspor tan sapeue han, pluek meuninggai, peugah urusan. Ka nam uroe, ka tujoh uroe manyét ideh, puwoe teukeunong Kaya Jatoe. Watée puwoe keunoe poh 11 malam trok keunoe, maka mungken takeubah lé ka tujoh ka uroe manyét ka, beudôh malam nyan payah taseumiyueb. Aci bak kuburan na lampu mandum, hana geubuek teuh lé. Kadang na ureueng beuet Quran lé, na ureueng nyang geupeupah beuet macam dum bak jrat, ka na lampu. Aci neujak u Medan, teuh meunoe kong payah taangkat saleuet keu gob. Teuh neujak u Medan, ban neujak bak kuburan Medan di gob ka rapi, aneuk miet ngon aneuk miet mandum teunom. Ureueng tuha ngon ureueng tuha meulorong, ipula bungong gleh keudeh. Teuh tajak tatanyong, "Mau ke mana, Pak?" Ijak itanyong lé ureueng jaga kuburan, "Mau ke mana, Pak?" "Mau jumpa ini, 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 ini." "Oh, Bapak pigi aja lempang, Bapak belok kanan sikit, sebelah kirinya, Pak." Ban tajak nyan ju meurumpok. Aci jak bak kuburan geutanyoe inoe Kaya Jatoe. Ci jak, ci jak. Bak asan han troh tawa. Bak teumiki, bak teumeureu cukôp jai nan, na leueng éh keuieng manyang. Ban tajak siap tadong, itanyoe teungoh taeu kuburan gob, geucukéh lé ureueng likot. "Eh, bèk kadang ateueh ulèe gob." Meuteue, "Oh, nyoe." Siap tatrek keunoe, geutôk lé ureueng nyoe, "Nyan ateueh ulèe gob cit." Hana tuha meuputa, pi sabe-sabe ateueh ulèe gob. Meuputa-puta jrat meuteubôh nyan tu. Hana rapi. Alheuh nyan na ureueng geupeupah beuet malam. Malam geupeupah beuet, nibak jrat tanyoe sineuk. Beuet teuk Teungku Imum beuet inan, masôk na Teungku Imum, na ureueng laén meulimong. Malam keunong, nyoe lagèe nyoe keuadaan ujeuen. Kan doa. Meusiet-siet poh 3 leupie meusab-sab. Alheuh nyan ujeuen pih jitôh, angén pih ipot, lampu maté. Nyan teugeubeuet malam kan, até bak Quran keunan, baca Quran. "Wal takum minkum," mata keudeh meutuboh nyan. "Ummatun yad'una ilal khair." Ya, ilikot cit deungon peugah kamera ya, kami berada di kuburan ya. Ha, ya, di noe risiko kamoe beuet. Ya, cit deungon peugah konten ilikot. Kawasamai, dukui munggeue keudeh. Pluk maté lembu. Nyan jamok, bèk katanyong, meunyoe tatot ubak jamok, kon ubak jamok, tenda tatot, hai minah jamok. Meuruwa na meudua boh, bak asan na. Paih maté lampu, ipot angén, krum, patah cabeueng, bam, brui, plueng meuruwa. Teungku Imum teukeujot, geusilak jakrong, ruu, geuplueng. Sira geuplueng, geuteumang kheun Teungku Imum. Burông! Mang Teungku Imum geukheun burông, tanyoe tadang. Teungku Imum pageue 2 meter, hana deuh mata, geublah ladeh lewat. Curup geugrôp. Tanyoe ka teupageue meusawa aju. Ikheun lé ureuëng nyang peupah beuet nyan, "Nyan meunyoe neuplueng bang kamoe hana meujok lé péng 2 juta nyang kacok, kajok keu ma kah," keudeh. Ya kan? Aci ukeue lagée nyan, jrat beugleh, meuseujid beugleh. Nyang lagée nyoe na dayah, tajak tabantu dayah-dayah beugleh, nyoe broh mandum beugleh. Ya, masya Allah, itu sifat gotong royong. Jadi peugét bak uroe Jumat. Itanyoe kan meucéh uroe Minggu keudeh. Nyang uroe Minggu rumoh sikula tôb, kantô camat tôb, dumpeue tôb uroe Minggu. Peue urusan ngon uroe Minggu? Igob uroe Minggu ijak bak gereja. Ipeunayong Cina-Cina itôb keudè uroe Minggu ijak bak gereja. Di awak tanyoe pih tôb keudè lé ho geujak. Awak tanyoe tôb keudè uroe Minggu. Nyang habéh gura trok bak Dor Semir, tôb uroe Minggu. Lé ho ijak cit awak Dor Semir. Watée uroe Jumat, ka ibang mantong geumeukat dikeue meuseujid. Nyang geutak geupap ku geulom. Watée tapeugah meunoe, ipeugah teumeunak bak dakwah. Kiban tateumeunak nyang ban-ban akai ka ureuëng nyoe. Uroe nyoe meudup tateunak hai patéh lé ureuëng. Kan lagée ureuëng peugah, puet dakwah-dakwah lawét nyoe maken tapeuduek dakwah maken paléh ureuëng ipeugah kan. Nyang ureuëng peugah phon paléh. Hai dup tapeugah dakwah paléh ureuëng, meunyoe hana dakwah peue tanyong, ci seumiké that. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jadi uroe nyang paléng leubeh teumasok uroe Jumat. Jadi ini hari-hari besar Islam, nya, maka malam nyoe tapeurayeuk lé geutanyoe uroe lahé Nabi, uroe geupeumulia. Meunyoe meunan, Nabi ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia uroe lahé. Mudah-mudahan geupeumulia geutanyoe ureuëng nyang peumulia uroe lahé Nabi. Geupeusapat geutanyoe sajan Nabi dalam syuruga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12. Paih. Kureueng bék ôk thèh waktu Indonesia bahagian kayèe jatuh.